Tere kõigile minu poolt ka. Minu nimi siis on Karl Läll ja nagu Tõnis siin varasemalt mainis, plaanin niimoodi väga laias laastus rääkida siis 3 asjast. Vaatame kõigepealt üleüldiselt andmete kogumist ja IoT-d. Teise sammuna vaatame siis nii selliseid üldiseid põhimõttelisi näiteid, et mis on asjad, mida saab teha ja siis ka konkreetsemaid näiteid, et mis on asjad, mida reaalselt oleme teinud. Ja lõpetuseks vaatame siis natukene ka seda tulevikuvaadet ja ohukohtasid. Ennem kui ma selle kõige juurde lähen, siis 2 sellist väikest mõttetera ka. Esiteks see lindistus, tähendab see ülekanne praegu siin, seda lindistatakse. Nii et kui teile hetkel see valmistab mingisuguseid muresid, te ei taha siia praegu oma nimega siia videolinti jääda, siis igaühel on see võimalus, et saab siis oma nime siin ära muuta ise või siis ka oma selle näopildi ära kustutada või muuta millegiks muuks, kui see on siis midagi, mis teid vaevab. Et meie omalt poolt seda teha ei saa. Me saame teile ainult edasi öelda, et seda praegu lindistatakse. Kui tahate natuke suuremat privaatsust, siis selle poole peate siis ise enda poolt tegema. Teiseks, ennem kui ma räägin kõikidest nendest asjadest, millest ma just lubasin rääkida, siis võiks tekkida selline küsimus, et kes ma üldse olen, et nendest asjadest rääkida, mida ma nendest asjadest tean. Hästi lühikene selline tagasivaade antud valdkonnas siis minu puhul, et olen siin ümmarguselt 5 aastat erinevate IoT lahendustega töötanud. Igapäevaselt töötan Tehnikaülikoolis autonoomsete sõidukite laboris, kus arendan ise autot, mis on üks selline väga hea käega katsutav näide sellisest väga keerukast asjade interneti robootika lahendusest, kus väga paljud erinevad süsteemid peavad omavahel suhtlema ja sellisest akadeemilisemast poolest Tehnikaülikoolis õpetan nii bakalaureuse kui magistritasemel asjade interneti õppeainet ja parasjagu olen ka koos erinevate partneritega uuendamas õppekava selle jaoks, et seda õppekava ikkagi hoida sellisena, et ta oleks vastavuses reaalsusega ja sellega, mida ettevõtted reaalselt soovivad, vajavad, tahavad meie tudengitest. Et nii palju siis ka minu taustast, et päris nii-öelda mees metsast ei ole. Aga lähme asja juurde siis. Alustuseks selline väike ülevaade, alustan täiesti nullist ka sellele inimesele, kes võib-olla absoluutselt siis hetkel ei oma väga mingisugust ülevaadet. Ja siis jõuame järjest praktilisema ja reaalsema poole järjest niimoodi iga slaidiga. See selline põhimõtteline ülesehitus on. Vahepeal on ka küsimuste ja küsimise kohad. Et heal lapsel mitu nime? Inglise keeles IoT, kasutatakse seda IoT-d väga palju eesti keeles ka, Internet of Things, asjade internet, eesti keeles leiab ka sellise huvitava sõna üles nagu värkvõrk. Et asjade internet on siis põhimõtteliselt süsteem, kus erinevad osapooled on omavahel internetiga ühendatud. Et kui me mõtleme nii-öelda klassikalise interneti peale, või selle klassikalise kasutuse peale, siis ikkagi üks inimene on arvutis ja tarbib seal mingisugust sisu. Ükskõik, mis see sisu on, kas see on siis mingite andmete sisu, kuidas kusagil protsessis mingisugused mõõdikud on või on see Postimehest uudise lugemine või mis iganes, eks ju. Põhimõtteliselt seal on nagu nii-öelda see tarbija on inimene, aga asjade internetis meil tingimata, meil võib olla see inimlüli, aga tingimata ei ole seda inimlüli vaja. Et asjade internetis asjad suhtlevad omavahel. Ma arvan, et see klassikaline näide, mida kõik on kusagilt meediast kuulnud, eks ju, on see, et küll oleks hea, kui minu külmkapp teab, kui mul piim saab otsa ja et siis ta juba Prismale, eks ju, annaks teada, et siin külmkapil sellel aadressil on piim otsas, palun tooge juurde. Et see on see kõige klassikalisem näide. Seal juures, eks ju, ei pea meil olema
mitte ühtegi inimlüli, kuigi loomulikult see inimlüli ei ole sealt välistatud, võib olla, et meil on mingisugune ülevaataja või mingisugune selline jälgija või keegi, kes siis seda süsteemi hooldab, midagi muud sellist, eks ju. Aga põhimõtteliselt asjade interneti idee on siis selles, et asjad suhtlevad omavahel ja need protsessid, mis siis toimuvadki siis vastavalt sellele, missugust infot need erinevad asjad omavahel siis vahetavad. Ehk siis meil on mingisugune protsess ja siis selles protsessis, nagu siit on näha, tüüpiliselt, eks ju, klassikaliselt meil on nagu inimesed omavahel suhtlemas, aga meil võivad olla siis kas inimene ja masin omavahel suhtlemas läbi mingisuguse kasutajaliidese, läbi mingisuguse ekraani, läbi mingite nuppude või midagi muud sellist. Või võib olla siis ka puhtalt selline kõige tüüpilisem lahendus ongi see, et masinad suhtlevad omavahel ja siis võib olla kogu selle suure masinate vahelise suhtluse lõpplülina kusagil on siis ka mingisugune üks ekraan inimesele, et on siin kümneid või sadu asju ja siis lõpuks need kümned või sajad asjad produtseerivad ühele inimesele, ühele ekraanile mingisuguse tulemuse, aga samal ajal need kümned või sajad asjad tegelikkuses reaalsuses ka, eks ju, teevad, mida iganes nad parasjagu siis selles tööstuse või tehase või mingisuguses muus kontekstis teevad. Ma olen hästi palju kasutanud sellist sõna nagu asi ja hästi halb sõna. Eesti keele õpetajad alati riidlevad, kui seda sõna kasutada, sest nad küsivad, et mida see tähendab, mis asi on asi. Nüüd tõepoolest siinkohal asi ongi selles mõttes õige sõna, et see on selline hästi ähmane ja hästi lai sõna, sellepärast, et need asjad iseenesest on ka hästi erinevad. Neid asju jaotatakse tavaliselt sellisesse 3 erinevasse kategooriasse, et on passiivsed asjad, on aktiivsed asjad ja on siis autonoomsed või siis mobiilsed asjad. Kõigist nendest olen toonud 2 näidet ka, ühed näited on siin, järgmised näited on järgmisel slaidil. Passiivne asi on siis asi, mis eksisteerib niisama, kuni teda erutatakse. Ehk siis nii kaua, kuni see asi ei saa mingisugust signaali, siis see asi ise midagi ei tee. Sellel asjal endal ei ole toiteallikat. Kõige tüüpilisem passiivne asi, millega me igapäevaselt kokku puutume, on kas siis mingisugune RFID lugeja, mingisuguse ukse avamiseks, mingisugune kiip, eks ju, mida me näitame. Nii kaua, kuni me sellele kiibile seda õiget kaarti ei näita, nii kaua midagi ei juhtu. See kiip ise ei ole võimeline ise midagi protsessima, arvutama, mingit infot ise edasi saatma, nii kaua, kuni ta ei ole selle jaoks saanud siis mingisugust välist, eks ju, stimulanti. Kas me siis oleme talle andnud elektrit või mingisuguse raadiosidemega või midagi muud analoogset. Järgmine samm on aktiivne asi ja aktiivse ja passiivse asja erinevus on siis see, et aktiivsel asjal on endal juba voolutarve ja läbi selle, et tal on voolutarve, siis tal tihtipeale on, eks ju, ka juba mingisugune autonoomne võimekus midagi arvutada, mingit infot ise vastu võtta või mingit infot välja saata ja selle jaoks ei ole tal vaja mingisugust lisaosapoolt, nagu sellel passiivsel asjal on. Tüüpiline aktiivne asi on siis mingisugune sensor, mis mõõdab mingisugust infot. See infot võib olla väga palju erinevat, mida me mõõdame ja tihtipeale ongi niimoodi, et meie lõppeesmärgiks ei olegi võib-olla mõõta seda infot, mida me mõõdame, vaid see mõõdetud info on sisendiks mingisuguse järgmise info saamiseks. Et mõnikord me võib-olla tõesti mõõdame otse seda infot, mida me keskkonnast saame mingites aplikatsioonides, millest ma hiljem ka räägin. Meil võib olla väga oluline mõõta mingisuguse ruumi temperatuuri või mingisuguse ruumi niiskust või mingisuguse objekti kaalu või me tahame sellest objektist teha pildi, et veenduda, et kõik on õigesti läinud.
Näiteks, et me oleme siin kusagil tööstusliinis ja me teeme Coca-Cola pudeleid, me tahame veenduda, et see silt on sinna õigesti peale tulnud, et ta ei ole tagurpidi või risti või pahupidi või midagi muud sellist. Aga mõnikord võib juhtuda ka see, et see info, mida me mõõdame, et sellest infost me omakorda tuletame mingisuguse järgmise info. Et me võime näiteks mõõta mingisugust elektrivälja või mingisugust takistust mingisuguses juhtmes ja lõpuks meie nagu huvi või eesmärk ei olegi teada saada seda, et antud kohal siis see mingisugune mõõtmise tulemus oli A, B või C, vaid see, et mõõtmise tulemus oli A, B või C, on meil siis kaudne mõõte tulemus, mis annab meile mingisuguse järgmise sisendi, et järelikult meie protsessiga on kõik hästi või järelikult meie protsessiga on kõik halvasti. Väga lihtsustatud öeldes, kui mul korraga tehases langeb voolutarve 20%, siis tõenäoliselt kusagil mingisugune masin kas läks rikki või jäi seisma või kusagil on mingisugune viga tekkinud, sest ega see 20% voolutarve langust ei tule sellest, et kõik korraga lülitasid nüüd tuled välja, eks ju. Et seal on mingisugune suur tarbija, kes kukkus tagant ära. Ja nüüd see ongi mulle info selleks, et nüüd ma pean edasi toimetama. Mind otseselt ei huvitanudki voolutarve, kuigi see võib mind ka huvitada, kui ma tahan siin, eks ju, jälgida siin börsi hinda ja millal ma toodan ja millal ma ei tooda. Oletame, et mul see tootmine on väga kergesti sisse välja lülitatav. Mõnikord on, mõnikord ei ole, aga ta ongi, eks ju, mõnikord ka info millegiks muuks. Kolmandat tüüpi asjad, siis autonoomsed, mobiilsed asjad, need on siis sellised asjade süsteemid iseenesest, et seal on tihti peale juba rohkem igasuguseid aktiivseid ja passiivseid asju kokku pandud ja siis see asi mingisuguse info alusel ise toimetab. Siin see näide, eks ju, on siis kodune robot, aga neid näiteid leiab ka tööstuse keskkonnast. Tööstuslikult, eks ju, siin siis samamoodi näited sellest kiipkaardist ma juba rääkisin. Järgmise näitena, eks ju, see on siis see meil passiivne näide, aktiivne asi, seal on meil nüüd juba, eks ju, plaat, mis arvutab, võtab infot sisse, mingi sisend, mingi väljund ja selle tulemusena saab juba midagi otsustada. Ja kolmas näide on siis selline pakirobot. Sinna siis ei lähe pakid, selle robotil ei lähe nad pakid sinna mitte roboti sisse, vaid need pakid lähevad roboti peale. Et meil on sellised robotid, mida me näiteks siin kasutame toiduainetööstuses, eks ju, kus siis, kui muidu peaks inimene tassima siis mingisuguseid selliseid plastikust kandikuid, eks ju, kus seal sees on siis mingisugused, olgu nad leivad või saiad või midagi raskemat, siis selle asemel, et inimene neid tassib, saab need laduda sinna masina peale ja masin kannab selle paki ise õigesse kohta ära. Antud masinaga, kui ma peast õigesti mäletan, siis tal vist kandevõime oli kas 100 või 120 kilo, vist oli 120 kilo. Et küllaltki palju saab sinna peale laduda ja temale õpetatakse selgeks tema nii-öelda õige teekond, kus ta punktist A punkti B või punkti C peab sõitma. See võib ka varieeruda vastavalt, eks ju, sellele, mis on tal see asi, mis tal parasjagu, mis see payload, ehk siis mis see kaup, mida ta kannab, mis tal parasjagu peal on. Et sellest ta automaatselt vastavalt sellele siis teab, eks ju, et kas ma nüüd sõidan sinna või sinna või sinna. Kuidas ta autonoomselt sõidab, antud olukorras on seal lidarite lahendus, ehk siis ta tuleb toime ka mitte ainult nii-öelda tühjas maas sõitmisega, vaid ta ka näeb enda ümber toimuvat, et ei sõida inimestele jala otsa ja nii edasi. Ehk siis ka tööstuslikud näited sellest, et mis asi võib olla. Ehk siis asi tõepoolest võibki olla hästi palju erinevaid asju, sellepärast ei saa konkreetsemat sõna kasutada, kui et asjade internet. Nüüd tehnoloogiliselt asjade internet, eks ju, on tekkinud siin viimase niimoodi, ütleme, paarikümne aastaga ja siiamaani, ütleme, täna oleme siis selles kohas, kus tehnoloogiline võimekus on päris suur, aga mingid takistused on ees. Nendest takistustest räägime hiljem pikemalt. Aga laias laastus, kui ma juba asjade internetis asjadest rääkisin, siis eks ju see teine pool seal on internet. Nüüd internet ei pea tingimata tähendama välisvõrku, ei pea tähendama seda, et meie asjad peavad olema välismaailmaga
ühendatud, eks ju. Et meie asjad võivad olla ka vabalt kohtvõrgus, meil võib olla vabalt kohtvõrk, mis tähendab, et meie süsteemidele ei saa kusagilt väljaspoolt ligi, eks ju, siis see annab meile mingisuguse lisaturvalisuse faktori, et mingisugused pahalased ei saa nüüd tulla ja meie tööstusprotsesse hakata ära rikkuma sellega, et nad annavad meie masinatele mingisugust valet informatsiooni. Loomulikult mingis tasemes jällegi on hea, kui meil on see internetiühendus ka välismaailmaga olemas. See võimaldab ka seda, et näiteks meil on üks tehnik, kes ei pea olema nii-öelda koha peal meie võrgus, eks ju, vaid et see üks tehnik saab oma kodust jälgida mitut erinevat tehast või mitut erinevat ruumi, ilma et ta peaks iga ühes korraga või kui kordamööda paralleelselt paigal olema või kohal olema. Ehk siis seal on igaühel see enda otsustuse koht, eks ju, et kas meie asjad on ühendatud internetiga, me saame läbi interneti otse neile käsklusi anda, kas nad on mingis kohtvõrgus, kui nad on kohtvõrgus, kas me saame kuidagi mingisuguse remote desktopiga või Anydeskiga või kuidagi sinna kohtvõrkuga siseneda, et eemalt jälgida. See on igaühel enda otsustada, aga põhimõtteline idee on, eks ju see, et vähemalt omavahel peavad need asjad kohtvõrgus olema. Omavahel küll leiab nii neid lahendusi, mis on juhtmega lahendused, kui leiab ka väga palju seda klassikaliselt Wi-Fi lahendust, kuigi on siin ka erinevaid teisi lahendusi peale Wi-Fi, mis on traadita lahendused, mis sõltub natukene siis jälle sellest, et mis on meie need andmemahud, mida me edastame ja mis on need kaugused, mida me edastame. Aga suures plaanis internet võib olla siis nii kohtvõrk, kui ka internet võib olla ka siis the World Wide Web. Vaadates nüüd neid asju ise, siis need asjad ise on niimoodi või nagu seda, nagu kuidas see suhtlus seal toimub, siis seal on meil 5 erinevat kihti. Meil alustuseks on siis see masin või see sensor või see seade, see asi. Siis see asi peab olema kuidagi kommunikeerima ülejäänud maailmaga. Tihtipeale ei ole see lihtsalt ainult nii-öelda puhtalt mingisuguse signaali andmine, vaid tihtipeale seal on ka mingisugune rakendus või mingisugune arvutuskäik, mis tuleb, eks ju, läbi teha, et mitte lihtsalt, et andmed on nii palju, vaid me peame seal mingisuguseid arvutusi tegema, et kui andmed on sellised, siis meil on mingi selline käitumine, kui andmed on teistsugused, siis on teistsugune käitumine, kui A ja B vastavad tõele, siis tee seda ja nii edasi, nii edasi. Ehk siis mingisugune arvutusvõimekus, see võib olla, eks ju, jälle päris keeruline. Siis 4. kihina pannakse sinna juurde siis see, et ka inimene saaks kuidagi suhestuda selle kogu protsessiga, mis toimub, sest see protsess tihtipeale on nii-öelda peale vaadates inimese jaoks küllaltki nähtamatu, et inimene ise niimoodi, meil ei ole ju selliseid sensoreid meie kehas, millega me oleksime võimelised mingisugust teatud sorti infot vastu võtma. Mina vähemalt puudutades ei suuda öelda, mis on mingisuguse pinnaniiskus, eks ju, või midagi muud sellist. Ja siis 5. tase ja see 5. tase, nagu te näete ka slaidi pealt, on siis teistpidi, et see 5. tase ei ole mitte niimoodi ülevale pandud, vaid see 5. tase on kõrvuti kõrval, sest see 5. tase jookseb tegelikult läbi kõigi nende 4, mis on see turvalisuse tase, mis on ka, ütleme jälle, etteruttavalt üks selliseid kõige suuremaid valukohtasi, kõige suuremaid muresid, et kuidas kogu selle protsessi käigus tagada turvalisus, nii turvalisus selles mõttes, et füüsiline turvalisus, et inimesed, kes on protsesside juures, et need inimesed viga ei saaks, kui ka selles mõttes turvalisus, et meie firma mingisugused ärisaladused ei oleks niimoodi lihtsalt, et vajutad kusagile lingile ja saad oma konkurent saab kõik teada, mis sa teed, kui ka siis selles mõttes turvalisus, et jälle juba nii-öelda pahalastest rääkides, et kui keegi niimoodi väga konkreetselt tuleb juba pahade mõtetega. Et selle peale tuleb läbivalt mõelda ja sellest ka jälle etteruttavalt natukene, aga pärast on slaide, kus räägin sellest pikemalt. Nüüd erinevad
Rakendusalad, neid erinevaid rakendusalasi on hästi-hästi palju, et minu kogemuses see tüüpiline inimene kujutab ette just seda tööstuse automatiseerimise poolt. See on see, millest ta on, eks ju, kas näinud YouTube'is videoid või mida ta kujutab ette, eks ju, et kusagil on mingi tehas ja siis seal tehases on mingid tooteliinid jooksevad, mingi kaup läheb vasakule, paremale, üles-alla, igasugused robotid tõstavad, keevitavad ja nii edasi ja nii edasi. See on see kõige tüüpilisem koht, mida ma arvan, et selline inimene kõige rohkem ette kujutab. Ja see on ka, ma arvan, see, mis on nagu kõige rohkem leidnud tänasel päeval ka rakendust, sellepärast, et see on lihtsalt tihtipeale, ütleme, seal on see raha ja suuruse ja skaala efekti asi, eks ju. Et kui me näeme seal mingisugust Volkswageni tehast, eks ju, siis arusaadavalt Volkswagenil mitte ainult tootmismahud ei ole kolossaalsed nii ühikute mõttes kui ka, ma ei tea, kilogrammide mõttes, vaid ka rahalises mõttes, eks ju, need rahanumbrid, mis ühest tehasest läbi jooksevad, on kolossaalsed ja seeläbi on seal väga kerge implementeerida, eks ju, et kui mingisuguse süsteemi implementeerimine igal juhul maksab summa X, aga meie see sääst, mis me sealt saame, on mingi protsent X, Y, eks ju, näiteks, ma ei tea, 10%, siis kas ma säästan 10%, eks ju, kogu Volkswageni tehase pealt või ma säästan 10% oma, ma ei tea, kodusest väike õlle pruulikojast, eks ju, need 10%. Kulu on, eks ju, laias laastus kusagile samasse auku, aga see 10% on, eks ju, skaalast tulenevalt täiesti erinev. Seetõttu see tööstuse automatiseerimine on see kõige tüüpilisem näide, aga neid näiteid tegelikkuses on hästi palju erinevaid veel. Transpordi näites seda me juba ka, eks ju, igapäevaselt näeme, kuidas Starship ringi sõidab näiteks. Starshipist räägin ka pärast pikemalt, nendega väike koostöö on olemas. Nii et sellest transpordist pikemalt praegu ei räägi. E-tervis, kõige tüüpilisem selline e-tervise vahend, mis meie ellu on juba, eks ju, sisse tulnud, on see vahend, mida minul praegu käe peal ei ole. Meie nutikell. Nutikellaga saame, nutikell, ütleme, mõõdab iseenesest väga lihtsaid parameetreid, aga nüüd ongi küsimus, et mida nende parameetrite mõõtmisega edasi teha, eks ju. Et tänasel päeval oleme juba nii kaugel, et meil on nutikellad, kes oskavad põhimõtteliselt juba ennetavalt välja kutsuda kiirabi. Ehk siis nutikell näeb, et inimese kehas toimuvad teatud muutused, inimene on saamas südameataki. Tavaliselt sealt tegelikkuses need muutused on võimalik kusagil 2 minutit varem juba kätte saada. Inimene ise veel ei tunne, et midagi valesti oleks, aga sensor meie käe peal, meie nutikell juba siis reageerib ära, et ahah, sellised muutused, võtame GPS-iga sinu asukoha, saadame selle asukoha juba kiirabile välja, kiirabi teeb oma väljasõidu sellel hetkel, kus inimest reaalselt see terviserike ei olegi veel tabanud. Ja siis, kui see terviserike nüüd tabab inimest, eks ju, siis esiteks tal ei ole seda muret, et raske on endale kiirabi kutsuda, kui sul parasjagu terviserike on, eks ju. Ja teiseks see ajafaktor, eks ju. Et kiirabi on juba teel. Samamoodi meil siin, eks ju, on niimoodi ühiskondlikult toimumas populatsiooni vananemine. Järjest suurem ja suurem teema on ka see, et vanemad inimesed, kes peavad võtma igapäevaselt tablette, jõuavad sellisesse vanusesse või neil on sellised, eks ju, haigused, millega kaasneb unustamine. Et tahan olla tubli kodanik, tahan oma tableti ära võtta, aga mul lihtsalt ei ole meeles, eks ju, võib-olla vanuselised ealised eripärad, võib-olla dementsus, eks ju, ja siis minu tervise seisund, eks ju, halveneb läbi selle, et ma mitte tahtlikult, vaid tahtmatult ei ole olnud võimeline jälgima siis seda ravirežiimi, mille
minu arst on mulle ette määranud, eks ju, siis samamoodi on lahendusi, eks ju, mis siis tuletavad sellele patsiendile meelde, et ta võtaks oma mingisuguseid ravimeid. Ja jälle seda saab ka mõõta, eks ju, kui need ravimid omavad, eks ju, efekti meie kehale, siis jälle saab meie see seade ära mõõta, et ahah, selle inimese kehas ei ole toimunud mingisugust sellist muudatust, et ootuspäraselt, näiteks siin, ma ei tea, ajavahemikus kella 10-st kella 12-ni peaks selle inimese veresuhkruga toimuma mingi selline asi, eks ju, või vererõhus peaks juhtuma selline muutus, eks ju, või pulsis. Neid muutusid ei ole tulnud, saadame sellele inimesele märguande, et kuule, kas sa täna ikkagi võtsid kõik oma tabletid või oma mis iganes asjad, mis sa pidid võtma. Ehk siis e-tervise näide, eks ju. Ja samamoodi, kui meil on need, niimoodi saab liikuda selle personaliseeritud meditsiini poole, kus me, eks ju, saame igale inimesele välja kirjutada, mitte nii-öelda ühe latiga kõigile, et sul on see tervisemure, sulle anname neid ravimeid 2 nädalat ja anna minna, vaid me saamegi juba võtta personaliseeritud selle inimese info ja me näeme sellest personaliseeritud infost, et ahah, tal on nii ja nii, temale võib-olla peaks 3 nädalat või 1 nädal või mõnda teist ravimit või suurema kogusega või väiksema annusega, eks ju, et saab seda niimoodi personaliseerida. Targad linnad, tarkade linnade näitest räägin pärast pikemalt, on mul eraldi suurem slaid, kuna transport ja targad linnad on need valdkonnad, kus mina igapäevaselt töötan, siis nendest räägin natukene pikemalt hiljem. Hoonete automaatika, eks ju, küll hoonete endi poolest, kui ka siis, eks ju, need seadmed, mis need hoonete sees on, et enamus meist töötavad ikkagi põhimõtteliselt mingisuguses hoones, nüüd siin koroona ajal, eks ju, muutus väga populaarseks selle CO2 taseme mõõtmine ja see on jälle, eks ju, ütleme, hea näide sellest kaudsest mõõtmisest, et tollel ajal ju ei mõõdetud mitte CO2 taset, vaid selle jaoks, et CO2 taset teada saada, vaid see CO2 tase oli mõõdik, et kui CO2 tase on kõrge, siis järelikult, eks ju, ei ole toimunud meil piisavat ventilatsiooni, järelikult on kõrgendatud oht, et siin ruumis on, eks ju, siis see koroona pisik, eks ju. Nüüd, kus vähemalt mulle tundub, et see koroona on meie elust pigem taandunud, on nendel samadel CO2 anduritel jätkuvalt väga palju kasu. Ja kasu tuleb, eks ju, inimeste töö efektiivsusest. Et me saame küllaltki niimoodi üheselt mõõta seda, et kui CO2 tase ruumis tõuseb, siis inimeste töövõimekus langeb. Ja me saame mingist hetkest, eks ju, öelda, et inimene on nii-öelda piltlikult öeldes arvutiekraani ees seal juba lihtsalt zombi, eks ju. Ta ise ei märkagi seda, sest ta on nii-öelda see konn, keda praetakse selles vaikselt kuumenevas vees, eks ju. Aga tegelikkuses on situatsioon selline, et nüüd tuleks aken lahti teha ja tegelikkuses ei pea me isegi selle inimese nii-öelda igapäevast rütmi häirima, et me ei pea saatma sellele inimesele sõnumit, et kallis inimene, sul on siin väga palju CO2, tee palun aken lahti. Tegelikkuses seda kõike saab, eks ju, automatiseerida. Sensor avastab, et CO2 on liiga palju ja automaatselt tehakse aken lahti. Või siis näiteks pannakse sinna juurde ka mingisugune temperatuuri mõõdik, eks ju, et kui CO2 on liiga kõrge, siis vastavalt sellele, mis on mis on välisõhutemperatuur, kas siis tee aken lahti või kui meile ei meeldi see temperatuur, mis seal väljas on teda siis liiga palju või on teda liiga vähe, siis ära tee hoopis akent lahti, vaid tee ventilaator pane tööle, eks ju. Või siis omakorda sinna otsa saab jälle panna, ennem kui sa ventilaatori tööle paned, eks ju, vaata üle, mis on elektribörsi hind. Ja võib-olla, kui elektribörsi hind on liiga kõrge, siis me ikkagi ei pane seda ventilaatorit tööle, vaid me ikkagi teeme selle akna lahti, eks ju. Ja seda saab kõike, eks ju, matemaatiliste mudelitena üles ehitada, et see ei pea olema ka mingisugune nii-öelda jah, ei, eks ju, vastus, vaid see võib vabalt olla
mingisugusel skaalal olev vastus, eks ju. Et kui CO2 on natukene üle piiri, siis meil on okei seda ventilaatorit käitada selle kalli hinnaga, aga kui see CO2 on, mida rohkem ta on üle piiri, seda vähem nii-öelda populaarseks muutub see, eks ju, energia kulutamine läbi ventilaatori. Et jälle saab matemaatiliste mudelitena seda väga keeruliseks teha. Sinna juurde paneme jälle omakorda, eks ju, mingisugused sensorid, näiteks liikumisanduri. Liikumisanduriga vaatame, kas selles ruumis inimesi on. Sellepärast, et kui meil ongi, eks ju, kui meil on siin ruumis kõrge CO2 tööpäeva lõppedes ja nüüd inimesed läksid ruumist ära, siis ei ole ju meil mõtet, inimesed tulevad tagasi homme hommikul, siis ei ole meil ju mõtet iga hinna eest selles ruumis seda kõrget CO2 maha ajada, sest kelle jaoks me teda maha ajame? Inimesed läksid koju, eks ju. Siis me saamegi, eks ju, nüüd paneme siia otsa siis jälle selle börsihinna paketi, eks ju, ja ei ole meie jaoks, kuna inimesed tulevad kell 8 tagasi, siis ei ole meie jaoks vahet, kas me selle ruumi CO2 normaliseerime järgmise tunni pärast, 3 tunni pärast, 5 tunni pärast või 7 tunni pärast. Oluline on see, et ta homme hommikuks oleks jälle korras, eks ju. Ja siis me saame jälle samamoodi optimiseerida seda süsteemi, eks ju. Okei, võib-olla me ei taha siin, ütleme, privaatsuse mõttes ei taha me võib-olla jälgida, eks ju, inimesi, siis enamus ustel on jätkuvalt, eks ju, keep-kaart. Me teame, et kui kõik keep-kaardid läksid välja, siis järelikult jälle see on info, mida me saame arvesse võtta, et kuna ühtegi keep-kaardi omanikku toas ei ole, toas on, ma ei tea, tuled ka ära kustutatud, siis järelikult praegu see CO2 teema ei ole, eks ju, paaniline teema. Jälle, kas me teeme siin CO2, kas me teeme siin, tegeleme niiskusega, kas me tegeleme õhutemperatuuriga, nagu näha, eks ju, et seda süsteemi saab küllaltki niimoodi keerukaks teha ja seal nii-öelda the sky is the limit. Näide, millest ma veel ei ole rääkinud, on, mille peale tüüpiliselt inimesed ei tule, on põllumajanduse näide. Et põllumajanduses ikkagi need suured modernsed traktorid, John Deere'id ja kõik muud, need on ikka täielikud imemasinad, et need teevad väga palju väga kihvte asju. Ja seal jälle, ütleme, selle mängu võti või mängu eesmärk on ikkagi efektiivsus ja kulude kokkuhoid. Et kui me võtame sellise tüüpilise põllunäite, siis, eks ju, lihtsustatult, mida meil selle põlluga vaja teha on, meil on võib-olla vaja teda kasta ja meil on võib-olla vaja teda väetada. Selline tänapäevane situatsioon või tänapäevane olukord on juba selline, kus seda põldu väetatakse ja kastetakse ainult nendes punktides, kus seda reaalselt vaja on. Ja seda tehakse siis tüüpiliselt läbi kaamera silma. Ehk siis see traktor sõidab seal põllu peal ja jälgib, milline see vili välja näeb. Ja traktor teab, milline see vili antud olukorras välja peaks nägema. Traktor teab, eks ju, näiteks seda, et see vili pandi maha 5 nädalat tagasi, järelikult tulenevad sellest, milline kliima meil siin, ilmastik meil viimase 5 nädala jooksul on olnud, see vili praegu peaks olema, ma ei tea, nii pikk, eks ju, ja seda värvi, eks ju, 25 senti pikk ja ma ei tea, õrnalt kollakas näiteks, eks ju. Ja siis, mis tehakse, on see, et see traktor reaalselt reaalajas jälgib, milline see vili on ja tal on olemas siis mudelid, et kui see vili ei ole selline, nagu ta peaks olema, siis see traktor suudab otsustada, et kas see probleem on selles, et väetist on vähe või see probleem on selles, et niiskust on vähe või see probleem on selles kombinatsioonis nendest 2 asjast. Ja siis, mis juhtub, on see, et mitte ei väetata tervet põldu või ei niisutata tervet põldu, vaid nii-öelda ruutmeetri haaval, et kuna sellel ruutmeetril vili oli natukene vot selline, siis järelikult siia laseme törtsu vett,
aga kuna järgmisel ruutmeetril vili nägi teissugune välja, siis sinna meil vett ei ole vaja lasta. 3. ruutmeetril vili nägi selline välja, sinna on vaja nii väetist kui vett, eks ju. Ja niimoodi me saame ära optimiseerida selle protsessi ja meil väga palju väheneb see mõttetu kulu, et me ei kasta seda ala, mis ei vaja kastmist ja me ei väeta seda ala, kus sellel lisaväetamisel enam mingisugust nagu lisaboonust ei ole. Nüüd Eestis on meil selles mõttes küllaltki hästi, et meil seda värsket vett jagub, aga minnes niimoodi laia maailmasse, siis laias maailmas on ju ka järjest suurem ja suurem teema on see, et värsket vett jääb puudu, et meil lihtsalt ei ole värsket vett ja seal toimub siis juba ka väga tugevalt see nii-öelda, et kui meie lihtsalt oleme õnnelikud, et me kasutasime vähem vett ja veearve on natukene väiksem, siis välismaailmas juba omab see ka seda efekti, et see vee ratsionaalsem kasutamine võimaldab keskkonnal paremini toime tulla ja inimestel seal keskkonnas paremini toime tulla, sellepärast et vesi on juba välismaailmas selline, eks ju, piiratud ressurss põhimõtteliselt, eks ju. Meil siin Eestis kipume vaatama niimoodi, et küll seda vett jagub. Ehk siis nagu näha, siis neid rakendusalasid on meil hästi palju erinevaid. On selliseid rakendusalasid, mis on maja sees ja on selliseid rakendusalasid, mis on majast väljas, on rakendusalasid, mis on linnas, on rakendusalasid, mis on kusagil linnast väljas keskkonnas, kus me jälgime, eks ju, seda keskkonda, olgu ta siis põld või see keskkond võib olla ka kas või mingisugune jõgi või järv või mingisugune veekogu, kus me näiteks jälgime siin vetikate vohamist või mingisugust muud sellist tegevust, eks ju. Ehk siis on hästi palju niimoodi erinevaid valdkondasi, kuhu saab asjade internetti, kus saab asjade internetti ära kasutada. Ma kindlasti tahaksin ühe sellise olulise mõttena välja tuua seda, et see ei ole ainult tehas, tooteliin ja koostamine, kus saab asjade internetti ära kasutada. Ennem kui me lähme edasi, ma vaatan, et mul jäi siin ikkagi see Smart Cities ja Transportation slide on kusagile plehku pannud, nii et räägin siis ka selle osa ikkagi siin juba ära. Transpordis ja tarkades linnades, seal siis, eks ju, me piloteerime ka Tehnikaülikoolis erinevaid projekte ja siin on siis väga palju, ütleme just siis neid erinevaid autonoomseid ja mobiilseid asju, mis omavahel suhtlevad. Linn meil iseenesest on täna paksult sensoreid täis, millega saab väga palju ära teha. Küsimus on selles, et tuleb ainult välja mõelda, esiteks kogu see andmekaitse pool, aga sellega laias laastus on küllaltki hästi. Ja teiseks siis see nii-öelda praktiline rakenduse pool, et kes seda teeks. Et linn on täis, eks ju, meile valgusposte, tänavavalgustuslampe. Sisuliselt saab iga ühte neist tänavavalgustuslambist täna ära kasutada ühe punktina, mis annab meile siis mingisugust infot, eks ju. Ja sinna punkti külge saame me panna igasuguseid erinevaid sensoreid. Alles üks päev kodus vaatasin kell 2 öösel kõik tänavavalgustuse põles. Algusest lõpuni mul mööda tänavat. Inimtühi tänav, mitte ühtegi inimest ei olnud, mitte ühtegi autot ei liikunud. Ma jäin niimoodi kohe niimoodi huvi poolest paariks minutiks seda jälgima. Paari minuti jooksul mitte ühtegi inimest, mitte ühtegi autot. Tuled põlesid lihtsalt tühja. Ja tuled põlesid, eks ju, seal umbes niimoodi kusagil teise korruse akende kõrgusel, et ma arvan, et need teisel korrusel elavad inimesed, võib-olla nende uni ei olnud ka kõige parem, sellepärast, et mingisugune tänavavalgustuslamp, eks ju, põleb sulle näkku. Kelle jaoks neid sealt põlemas hoitakse, ma ei tea. Ma saaksin aru
sellest, et seal on, eks ju, ohutuse faktor, seal on nii see faktor, et kui siis öösel üks auto tuleb, siis sellel autol on, eks ju, parem liigelda sellises valgustatud keskkonnas. Kui seal on mingi purjus inimene, siis on väga hea, kui meil on, eks ju, valgustus ja see auto ka näeb, eks ju, või see autojuht näeb, et see purjus inimene kell 2 öösel seal on. Ja ma saan ka suurepäraselt aru sellest asjast, et kell 2 öösel, eks ju, neiudel tänavatel liikumine on mõnevõrra ohtlikum kui meesterahvastel, eks ju. Saan kogu sellest poolest ka aru. Aga jälle, seda kõike saaks teha suurepäraselt jooksvalt. Et kui mul üks tänavavalgustuslamp tuvastab ära, et meil on siin auto või meil on inimene või meil on liikumine, siis läheb põlema see üks tänavavalgustuslamp ja järgmised 100 meetrit ette ja 100 meetrit taha või 200 meetrit ette ja 200 meetrit taha. Ja siis see valgus, eks ju, liigub kaasa koos selle objektiga, eks ju. Saaksime seda suurepäraselt ära kasutada energiasäästuks. Täna me seda veel ei tee. Samamoodi, kui rääkida liikluse ja transpordi poolest, eks ju, siis väga hästi saaksime panna erinevad süsteemid omavahel suhtlema. Tänasel päeval modernsetel autodel on põhimõtteliselt kõigil olemas mingisugune ühendus välismaailmaga. Ja isegi kui me võtame mõne vana auto, eks ju, millel seda ühendust välismaailmaga ei ole, siis me saame targad sensorid panna seda vanat autot jälgima. Selline tüüpiline linnakeskkond, kujutage ette kesklinna. Üks koht, kuhu me kesklinnas väga hästi ei näe, on nurga taga. Et meie tuleme rõõmsalt kesklinnas, roheline laine, kõik on hästi, 50 ala, meie sõidame 50-ga, meil on kõik on korras, meil ei ole probleeme, aga mida me ei tea, on see, et sealt järgmiselt ristmikult nurga tagant, seal on maja vahel, me ei näe läbi selle maja, seal on tulemas üks huligaan 120 kilomeetrit tunnis. Meil pole vähimatki aimu sellest, meie kuulame Elmarit ja laulame oma lemmiklugu, eks ju, kaasa. Ja lõpptulemuseks on see, et me viimasel hetkel, kui me ristmikul siis seda huligaani näeme, me ei jõua reageerida sellele ja ta rõõmsalt sõidab meile 120-ga külje pealt sisse. Lõpptulemus ei ole, eks ju, kellegi jaoks väga meeldiv. Tegelikkuses põhimõtteliselt välditav olukord. Isegi kui see huligaan, ütleme, et see huligaan on siis sellises vanas autos, millel ei ole endal mitte mingisugust oskust ega teadmist, et ütleme, uuema autoga saaks juba, eks ju, põhimõtteliselt ära öelda, et kuna sa oled 50 alas, siis me lihtsalt ei lase sul 120-ga siin sõita. Me ütleme, et sorry, kiiruse piirang on. Sa oled meie andmetel, sa oled linnakeskkonnas ja 120, see auto sulle kätte ei anna. Jaapanis näiteks seda tehakse juba. Jaapanis on sportautod on ära piiratud läbi GPS-i 180-le. Meil on seal kiirteed, eks ju, ega nad linnas 180-ga ei sõida. Ja siis Jaapanis on niimoodi, et kui siis see uuemapoolne sportauto, mille tippkiirus tegelikult on ju palju suurem kui 180, siis seda tippkiirust saad sa kasutada ainult siis, kui sa saabud ringrajale. GPS tunneb ära, et sa oled ringrajal, sa oled siin Suzukas või sa oled Fujis või Tsubukas või kus iganes, eks ju. Ja läheb see piirang maha. Nüüd sa oled ringrajal, nüüd naudi oma sportautot, anna minna, eks ju. Päeva lõpuks GPS jälle loeb ära, et ahah, Suzuka ringrajalt sa lahkusid, sa oled tänavaliikluses, nüüd me paneme sulle jälle automaatse piiraja peale, et sa, eks ju, liiga palju siis selles keskkonnas, kus on teised inimesed, ei naudiks. Isegi kui meil masinal on, meil on vana masin, mis seda ei võimalda, siis mida me vabalt saaksime teha, on see, et kui me tuvastame ära, et see auto liigub 120-ga, paneme olemasolevatele ümberkaudsetele asjadele sellest teada. Kuidas me tuvastasime, et auto liigub 120 kilomeetrit tunnis, see on väga lihtne. Me vaatame, kui kiiresti ta tänavavalgustuspostidest läbi sõidab. Eks ju, et kui meil tänavavalgustusposti vahe, seal on 25 meetrit, eks ju, ja ta
läbib ühe tänava valgustusposti all oli siin ja järgmise all on 0,7 sekundi pärast ja järgmise all on 0,7 sekundi pärast ja järgmise all on 0,7 sekundi pärast, siis need tänavavalgustuspostid panevad selle teadmise kokku, arvutavad selle põhjal välja, et ahah, sott 20 on praegu, kohe on ristmik tulemas ja sellel ristmikul olevale meile, kes me siis olime rõõmsalt Elmarit kuulamas, meile siis saab anda, eks ju, mingisuguse signaali meile autosse, kas siis auto nii-öelda annab meile mingisuguse ohuteate, eks ju, et tähelepanu, sealt tuleb 120-ga, võib-olla ei ole huligaan, võib-olla on kiirabi, eks ju. Ja siis meie reageerime sellele või meie auto reageerib sellele ise, ilma et meie peaksime tegema, et mina laulan Elmari raadiost ikka oma lemmiklalluga kaasa ja korraga oma auto aeglustub. Ma mõtlen, miks ta aeglustub, vaatan ekraanile ja näen, et ekraanil on, ma ei tea siis, high speed collision warning, eks ju. Saan aru, et aha, okei. Aga selle jaoks jälle, minu auto peab arvesse võtma, et mul selja taga on ka üks auto ja seal selja taga on ka keegi, kes Elmari raadiot kuulab ja kõva häälega laulab ja liikluses liiga tähelepanelik ei ole, eks ju. Me ju ei taha nüüd pidurdada nii järsult, et see tagant tuleb inimene, sõidaks meile otsa, eks ju. Väga palju kommunikatsiooni, eks ju. Ja kui siis ka mina olen lõpuks, oletame, et meil on see nii-öelda worst case stsenario, et see inimene tuleb oma nii-öelda rumala vanaaegse autoga ja mina tulen oma rumala vanaaegse autoga. Minu autol ei ole võimalik kuidagi ühtegi signaali või sõnumit anda, et 4 sekundi pärast juhtub väga suur avarii, siis valgusfoorid. Tänava valgustuspostid tuvastasid selle situatsiooni ära, ütlesid valgusfooridele seda, valgusfoorid lähevad roheliseks, kollaseks, punaseks. No, valgusfoor läks punaseks, mis ma ikka teen, jään seisma, eks ju. Ja siis hetk hiljem saan aru, et ahah, ma jäin seisma selle pärast, et praegu siis see seisma jäämine siin, eks ju, päästis mind avariist. Et see on selline näide sellest, kuidas me tegelikkuses läbi keskkonna, läbi keeruka süsteemi saame erinevatest andmetest teha erinevaid lahendusi, erinevaid otsuseid ja siis nende otsuste põhjal siis kas siis inimesele teada anda või kui mitte inimesele teada anda, siis masinad ise juba teevad, ise juba otsustavad, mis on see järgmine samm, mida tuleks teha. Nüüd järgmise asjana räägin ka natukene sellistest konkreetsematest näidetest, mis me oleme reaalselt läbi katsetanud. Aga enne seda, kuna ütleme siit võib olla selline kõige selline teoreetilisem plokk saab läbi, siis äkki on kellelgi tekkinud vahepeal häid küsimusi. Tundub, et ei ole. Pole sellest tulnud midagi. Saime vähemalt minu häälele korraks puhkust. Siis vaatame edasi. Küsimuste küsimise võimalust tuleb hiljem veel. Samas ma vaatan praegu, et Teamsis seal 2 mingisugust märget on. Äkki keegi on midagi Teamsi kirjutanud. Ei ole. Teamsis on kõik hästi, öeldakse mulle kõrvalt. Need on mingisugused teised teadaanded. Siis lähme edasi. Räägime siis praktilisematest, reaalsematest näidetest, millega mina ise olen kokku puutunud. Ja need on kõik sellised näited, kus siis on ma ei oska teile, ma ei saa teile siis kuidagi 100% kindlusega väita, et tegemist on millegi sellisega, mis on täna kindlasti kasutuses. Et need on siis näited sellistest asjadest, kus on Tehnikaülikooli juurde tuldud ja siis me oleme siin välja töötanud siis koostöös nende inimestega, kes siis meie juures on, oleme sellise proof of concept'i välja töötanud,
et põhimõtteline asi, mida saab rakendada ja kas nad siis on seda ise reaalselt endal rakendanud või mitte, see on siis nii-öelda nende südametunnistusel ja võib-olla nad ei ole rakendanud seda lahendust, mis meie oleme neile välja pakkunud. Võib-olla nad on seda rakendust võtnud mingi osa sellest ja mingi osa sellest siis kasutavad ära või võib-olla on nad võtnud selle ja veel suuremaks ajanud ja kuidagi massiivsemalt siis, eks ju, või laiapõhjalisemalt rakendanud neid lahendusi. Aga ühesõnaga nii-öelda nimede ja nägudega 5 reaalset näidet. Esimene näide on Starshipi pakiroboti takistusrada või tegelikult oleks võib-olla õigem öelda testirada, et Starship täna siis töötab niimoodi sellises tempos, et neil 2 korda päevas tuleb välja uus kood. Ehk siis 2 korda päevas on neil lootus, et äkki pakirobot töötab kuidagi paremini. Mida iganes siis see paremini tähendab, sujuvamalt, kiiremalt, omavahel optimaalsemalt suheldes, eks ju, sest seal on üks teema on ju see, et mida teeb see üksik pakirobot ise, aga teine asi on ka kogu selle fliiti manageerimine, eks ju, et ei ole ju väga palju mõtet niimoodi ajada ühe pakiroboti nii-öelda toimetamist perfektseks, kui tegelikkuses õige vastus oli see, et oleks pidanud hoopis teise pakiroboti võtma, eks ju. Sest teine pakirobot oli 5 korda lähemal, mis kasu meist on, et kui nad on perfektsed, kui nad omavahel, eks ju, ikkagi nii-öelda ei suuda ära jagada seda tööd võimalikult optimaalselt. Nii et 2 korda päevas, siis tuleb Starship välja uue tarkvaraga ja seda uut tarkvara on siis vaja katsetada. Kas see uus tarkvara siis on parem või ei ole parem? Ja siis see valdkond, millega mina siis kokku puutusin, seal oli teemaks just nimelt selle pakiroboti enda sõitmine. Mitte see, kuidas kogu fliit manageeritakse, vaid mida teeb see üksik pakirobot. Ja Starshipil on selline, mitte väga kaugel siin Tehnopolis, neil on selline telk, mis ta on selline silma järgi, ütleme mingisugune 8x12 või midagi sellist, ütleme mingi a la 100 ruutu. Ja selle telgi sees on neil siis üles ehitatud takistusrada, kus on need tüüpilised takistused, millega see pakirobot kokku puutub. Tüüpilisi takistusi on neil 3 sorti. Et esiteks on neil need takistused, mis on vertikaalsed, ehk siis on see siis mingisugune majasein, tänavavalgustuspost, liiklusmärk, aed, ehk siis sellised asjad, millele põhimõtteliselt on võimalik otsa sõita. Teist tüüpi takistused on horisontaalsed takistused, ehk siis asjad, millest põhimõtteliselt siis saab üle sõita. Et olgu see takistus siis, ütleme, on kas see kõige tüüpilisem näide on, eks ju, tänava äärekivi. Äärekivis on igasuguseid erinevaid, madalamaid, kõrgemaid, eks ju. On see lamav politseinik, millest tuleb üle saada, sest mõndadel tänavatel, eriti vaatame siia Nõmme poole näiteks, eks ju, ei olegi sellist eraldi jalakäija rada, vaid see pakirobot peabki nii-öelda selle sõidutee ääres seal toimetama, eks ju, peab mingitugust lamavatest politseinikutest ära sõitma. Tüüpiline on ka tänavaauk, eks ju, millega peab toime tulema. Ja siis 3. tüüpi selline takistus, millega pakirobot peab toime tulema, on siis Juhan. Juhan on nende see nukk või siis see inimese manneken, kellest siis ka arusaadavatel põhjustel võiks mööda saada ilma kohta. Ja mida nad siis teevad, on see, et nad igapäevaselt 2 korda päevas teevad koodi, mille eesmärk on siis optimiseerida seda, et vähendada kokkupõrgete arvu ükskõik millega. Majaga, postiga, autoga, Juhaniga. Ja ajalooliselt
on neil olnud see niimoodi, et pakirobot, see testrobot saab uue koodi peale, pannakse see testrobot, pannakse mööda seda rada sõitma ja siis on üks tore inimene, kellel on siis märkmik kaasas ja kes siis muudkui teeb kriipsukesi, eks ju. Sõitis Juhanile otsa, sõitis postile otsa, sõitis majale otsa, sõitis uuesti Juhanile otsa, sõitis 2 korda majale otsa, eks ju. Ja siis niimoodi väga pikalt jälgides saad siis kätte selle tulemuse, et vot selle koodiga me tegime nii mitu avariid, järelikult see kood on parem või see kood on halvem, eks. Sealt järgmine samm on see inimene välja vahetada mingisuguse kaamera silmaga, eks ju, aga siis tekib ikkagi see küsimus, et kuidagi tuleb need avariid kokku loendada. Põhimõtteliselt saab sellele kaamera silmale panna peale mingisuguse tarkuse, et ta filmib ainult siis, kui see robot on teatud kohtades, eks ju. Samamoodi nagu meil metsas on need loomade jälgimiseks, eks ju, metsakaamerad, mis filmib ainult siis, kui on liikumist, eks ju, siis samamoodi saab teha, eks ju, kaamera, kus me ütleme, et ära filmi mitte siis, kui liikumist on, sest pakirobot ju kogu aeg sõidab, aga filmi ainult siis, kui liikumine on kaamera siin alas ja kaamera siin alas. See tähendab, et robot on hakanud tegema kohe avariid, eks ju. Ja siis me ei pea nii-öelda kogut ütleme, ma ei tea, 8 tundi testi üle vaatama, vaid me sellest 8 tunnist testist vaatame üle ainult need, ma ei tea, 15 minutit, mis avariisi tehti, eks ju, näiteks. Ja siis peab keegi ikka veel neid avariisi nagu kokku lugema, eks ju. See lahendus, mille meie siis niimoodi prototüübina välja töötasime, oli see, et me panime pakirobotile, panime külge sensorid ja nendele objektidele, millele siis robot saab otsa sõita, nendele objektidele panime ka sensorid külge. Ja siis lõpuks nüüd, mis juhtub, on see, et sa loed üle, eks ju, sa saad üle lugeda nende kontaktide arvu. Et kui tuleb niimoodi nii-öelda, kuidas ma ütlen, perfektne avarii, siis me saame öelda, et üks sensor läks teise sensori vastu, toimus mingisugune kokkupuude ja tuleb automaatselt, eks ju, koodi kiri, et avarii. Aga isegi kui me ei saa sellele teisele sensorile pihta, siis meie sensor ikkagi reageerib selle puut ära, eks ju, ja läbi selle, et ta reageeris puut ära, läbi selle saame kirja panna, et sellel kellaajal toimus avarii, eks. Ja seda ei pane enam meie kirja, eks ju, vaid seda paneb automaatselt meie käest masinkirja. Ja siis me saame kätte, eks ju, lihtsalt ilusa logifaili ja see ilus logifail ütleb, et selle koodiga oli vot niimoodi. Ja nüüd on siis meie järeldus, eks ju, mis me teeme selle teadmisega või mis me ei tee. Antud olukorras Starshipi huvitas ainult kontakti fakt, et jah, ei, oli kontakt, ei olnud kontakt. Põhimõtteliselt me saaksime väga kergelt sinna juurde panna, lisaks kontakti faktile saaksime ka panna selle kontakti tugevuse, eks ju. Et on ikkagi mingisugune erinevus, et kas meil toimus kontakt mingisuguse jõuga 1 Newtonit, 10 Newtonit või 100 Newtonit, eks ju, erinevad tagajärjed. Et soovi korral saaks seda ka sinna juurde panna, aga seda soovi tollel hetkel ei olnud, eks ju. Ehk siis lihtne näide päris elust, kuidas siis optimiseeriti seda, et lõpuks siis üks koodiriba, see, mis meil asjade internetis on, see koodiriba kontrollib, kas teine koodiriba, see, mille meie head programmeerijad valmis kirjutasid, või Starshipi head programmeerijad, et kas see on siis parem reaalsuses või ei ole. Üks inimene võeti luubist välja. Järgmine näide on StoneReachi näide. StoneReach teeb, eks ju, veoautodele igasuguseid trükkplaate, kõik, millele veoauto juht otsa vaatab, seal kusagil piisavalt sügavale vaadates on StoneReach. Teevad, ma ei taha kõva häälega välja öelda, sest ma võin eksida nimedes, aga StoneReach kindlasti teeb niimoodi maailma juhtivatele suurtele veoautodele. Ja nendele tegime siis täitsa sellise nii-öelda selle klassikalise tööstuslahenduse, et neil on erinevad PCB boardid, mis tulevad ja nad on ka, eks ju, füüsiliselt erinevad ja siis seal on vaja aru saada, et vot need boardid
et kui kõik need boardid tulevad mööda seda tootmisliini, siis need, mis on, ma ei tea, pikliku kujuga, need peavad minema vasakule, need, millel on keskel see suur must kiip, need peavad minema paremale ja need, mis on kandilise kujuga, nelinurkse kujuga, need peavad siis minema, eks ju, selles suunas. Ja sinna juurde, eks ju, et meil ei peaks olema mingit inimest, kes siis eraldi sorteerib neid board'e nii, nagu nad tuleb, eks ju. Siis neid trükkplaate, need tihtipeale, need konfiguratsioonid, eks ju, need on erinevad, eks ju, ja seal on ka see küsimus, et kui sul on, eks ju, üks suur trükkplaat, eks ju, et kuidas kõige efektiivsemalt erineva kujuga, eks ju, PC-PC sinna peale ära paigutada, et maksimaalselt suure osa sellest nagu plaadist saaks ära kasutatud. Sinna tegime siis, seal saab lahendusi teha erinevaid, saab teha nägemispõhist lahendust, et sul tuleb see üks board, ta jääb siis sinna kaamera silma alla, kaamera silm tuvastab ära, et tegemist on sellega ja siis tuleb robotkäpp, mis lükkab ta sinna suunas või lükkab ta sinna suunas või lükkab ta sinna suunas. Saab teha ka ilma nägemiseta, saab teha niimoodi, et sul on robotkäpa või tähendab selle robotsilma asemel on sul, eks ju, mingisugune kiip. Loetakse ära mingisugune kood sealt pealt ja siis sellest koodist tulenevalt tuli see info, et kas robotkäpp lükkab ta siia, sinna, kolmandasse kohta. Järgmine näide puudutab meil meditsiini, kus meditsiinilist siis puhastusruumi. Meditsiinis, eks ju, on selliseid ruume, kus on hästi oluline, et oleks steriilne. Ja siis tekib küsimus, et kuidas seda steriilsust saavutada. Väga tüüpiliselt meil on siis seal, eks ju, nii-öelda väliskeskkond, siis on see puhastusruum, kus me teeme ennast puhtaks ja siis on see ruum, kus me siis toimetame, mis on see steriilne ruum. Ja meie prototüüplahendus, mis me välja tegime, oli selle nii-öelda puhastusruumi jaoks, kus siis neil oli vaja, et inimene peseks käsi, et inimene paneks kitli selga, et inimene paneks mütsi pähe, et juuksekarvad kuskile ei läheks ja et inimene siis jalanõud ka, eks ju, paneks puhtad jalanõud. Ja sinna ja tegime siis sellise lahenduse, et me küll lõpuks ei tea, kas inimene tegi kõiki neid asju, aga me arvame, et inimesed laias laastus nagu antud olukorras ikkagi oma firmas töötades on, eks ju, heatahtlikud. Ehk siis küllaltki keeruline, põhimõtteliselt tehtav, aga natuke keeruline on mõõta seda, kas inimene käsi päriselt pesi. Siis mida me mõõtsime, oli see, et kas inimene on kraanikausi ees veetnud teatud arvu sekundeid niimoodi, et vesi jookseb. Teoreetiliselt ta võiks siis kraanikausi ees seal seista, vaadata, kuidas vesi jookseb ja mõelda, et mina küll käsi ei pese, mina küll käsi ei pese. Tõenäoliselt ta juba, kuidas seal on, eks ju, ta peseb need käed ära. Samamoodi sa saad, eks ju, võtta seal sensori, et kas ta seda seebi dispenserit on vajutanud või ei ole vajutanud. Aga kui ta juba seebi dispenserit vajutas, tõenäoliselt ta ei vajuta, et lihtsalt laseme seepi maha, eks ju. Ju ta paneb oma käed sinna alla ja nüüd on käed seebis, et nüüd enam nagu väga ei pääse. Nüüd vist tuleks ikkagi pesta, eks ju. Seebiste kätega ei ebamugav, eks ju. Et me saame ära kontrollida, et inimene veedab teatud aja selles ruumisektoris ja vajutab seda seebi dispenserit, eks ju. Sealt edasi saame kontrollida seda, et inimene vajutab nuppu ja kui ta vajutab nuppu, siis talle antakse see pea mitte rätikaga, aga see sinine mütsikene, mis ta pähe paneb, eks ju. Samamoodi vajutab järgmist nuppu, sellega antakse talle kile. Ja siis inimene peab kogu selle protseduuri läbi tegema. Ja nüüd on siis, eks ju, jälle, antud olukorras me ei pidanud oluliseks selle protseduuri järjekorda, aga loomulikult võib ka protseduuri järjekord olla oluline, eks ju. Et kui sa kõigepealt pesed käed puhtaks, ja siis võtad oma mustad jalanõud jalast ära, eks ju, siis su käed enam ju ei ole puhtad, eks ju.
et on võimalik nagu seda ka järjekorda jälgida, aga antud olukorras meie jaoks ei olnud oluline järjekord, meie jaoks oli oluline, et kõik need asjad, kõik need sündmused toimuksid, eks ju, et kittel ja käed ja pea ja nii edasi. Ja kui kõik need sündmused olid toimunud ja inimene näitas skip-kaarti, siis avanes uks ja inimene sai minna sellesse steriilsesse ruumi. Kui inimene kõnnib lihtsalt uksest sisse, tal on kiire, ta ei viitsi käsi pesta, ta ei viitsi mütsi võtta ja nii edasi ja ta näitab oma kiipi, siis see uks ei avane, sest mingisugused eeltingimused ei ole täidetud ja uks püsib lukus, eks ju. Nüüd me saame soovi korral panna sinna mingi ekraani juurde, öelda, et uks ei avanenud sellepärast, et sa ei võtnud mütsi või sa ei pesnud käsi, eks ju. Nüüd soovi korral me saaksime jälle, antud olukorras me ei teinud seda, me ei pidanud seda selles prototüübis oluliseks. Me saaksime ka tegelikult väga kergesti mõõta, kas inimene mitte ainult, et ta võttis mütsi, vaid et ta pani ta pähe. Et ta mitte ainult ei võtnud kitlit, vaid pani kitli selga. Eks ju. Mütsid ja kitlid on meil mingit värvi. Väga lihtne on jälle kaamera silmaga, eks ju, vaadata sellele inimesele peale ja siis öelda, et ahah, riietus oli helesinine, pea on helesinine, järelikult sul on müts peas ja kittel seljas. Palun väga, uks avaneb. Ühesõnaga, reaalse elu näide. Järgmine näide on meil Roofit Solari näide. Selle kohta on siis ka need kaks alumist pilti. Et see vasakpoolne pilt, see number 2 pilt on see nii-öelda tüüpiline katusel oleva päikesepaneeli pilt, eks, et meil on katus, me paneme sinna hunniku päikesepaneele peale ja number 3 pilt on siis see, kuhu tänaseks päevaks Roofit Solar on jõudnud, kus mitte katusele ei paigaldata eraldi katusepaneele, vaid katus ise ongi päikesepaneel. No, juba visuaalselt, eks ju, palju kenam kui see, et sul katuse peal on mingisugused suured lahmakad. Aga nüüd see Roofiti katusepaneel, ta, eks ju, peab tegema kahte asja, ta peab kahte funktsiooni täitma. Esiteks ta peab täitma seda funktsiooni, mida me katuselt ootame, eks ju, et sooja hoiaks ja vihma läbi ei laseks ja nii edasi. Ja teiseks ta peab täitma siis seda päiksepaneeli funktsiooni, eks ju, et elektrit saaks. Ja mida Roofit teeb, on see, et ta siis paneb nii-öelda kaks plaati omavahel kokku. Ja mis nemad avastasid oma katsetamise käigus, on see, et kogu selle süsteemi pikaealisus sõltub väga palju sellest, et mis tingimustel need kaks paneeli kokku liimida. Et on hästi oluline nende jaoks, et see liimi tingimused ja liimitava toa tingimused oleksid õige temperatuur, õige niiskus. Ja ta ei ole ka mingisugune, nagu ma sain neist aru, et neil ei ole mitte püsiv temperatuur, eks ju, ja püsiv niiskus, vaid et see ajas muutub. Et piltlikult öeldes, et kui me siin, et see liim, ütleme, taheneb siin näiteks 24 tundi, siis meil on vaja, et selle 24 tunni jooksul temperatuur alguses on siin, siis ta sujuvalt langeb, siis ta tuleb siia, siis, eks ju, et ei ole mitte lihtsalt, et hoia konkreetset temperatuuri, vaid vastavalt sellest, kui kaua meil liimimisest on möödas, peab meil temperatuur mööda mingit graafikut jooksma ja peab ka, eks ju, niiskus mööda mingisugust graafikut jooksma. Ja kui see graafikud ilusti jooksevad, siis selle tulemusena, mis nad saavutavad, on see, et kuna see liim seal taheneb korrektselt, siis pikeneb selle liimi ehk siis selle katuse lõpuks eluiga kordades. Nii et hästi-hästi oluline, eks ju, vastupidavuse mõttes. Ja seal siis tegimegi väga lihtsad andurid iseenesest, temperatuuriandur ja niiskusandur, aga siis seal tuleb ka, eks ju, jälle arvesse võtta seda niimoodi mitmekihiliselt, eks ju. See, et mul ruumi ühes punktis on õige temperatuur ja niiskus, ei tähenda, et ruumi teises punktis on õige temperatuur ja niiskus, eks ju. Et noh, ja päeva lõpuks me ei saa ju ka kogu ruumi paksult anduritega võib-olla täis panna, siis meil ruumis ei olegi mitte midagi muud kui ainult andurit, eks ju. Katust ennast ei ole, eks ju. Siis saab jälle, eks ju, saab teha niimoodi ilusaid mudeleid
et see sensor, mis on siin kohas, see peab näiteks andma seal, ma ei tea, nii palju temperatuuri ja nii palju niiskus mõõdiku, eks ju. Aga see sensor, mis siin on temperatuur 2 kraadi vähem ja niiskus, ma ei tea, 5% rohkem, eks ju. Sellepärast, et see on see, kuidas naturaalselt ruumis meil see temperatuur, eks ju, siin muutub. Niimoodi jälle tegime neile prototüübi valmis ja tänu sellele saavad teha, eks ju, katuseid, mis on vastupidavamad. Viimane näide puudutab 3D printimist. Kes on kunagi 3D printimisega ise kokku puutunud, see teab, et 3D printimises on hästi tüüpiline mure on see, et kas hakkas korralikult printima. Et tüüpiliselt 3D printer ise niimoodi rõõmsalt prindib, aga ta prindib, eks ju, sellise aluse peale ja on selline kleebitud pind, kuhu peale ta prindib. Aga kui see kleebitud pind tuleb lahti, siis ta prindib ikkagi rõõmsalt edasi. Ta ei tea, et ta valesse kohta prindib. Ja siis lõpuks prinditakse niimoodi õhku sellist täielikku sigri-migri. Sota-potat sõna otseses mõttes. Kuidas sellega toime tulla? Esiteks on materjalikulu, et me prindime seda materjali tühja õhku valesti. Aga teiseks veel olulisemalt, kuna 3D printimine ei ole väga kiire protsess, see on ajakulu, eks ju. Et paneme asja ööseks printima. 5 minutit pärast starti läks kõik valesti ja nüüd ta meil 12 tundi prindib valesti. Homme hommikul tuleme tööle ja ootasime, et me saame 12 tunni nagu tulemuse. Selle asemel saime mitte midagi. Ja nüüd paneme uuesti printima, loodame, et seekord õnnestub. Ja mõnikord läheb printimine poole pealt paigast ära, eks. Et igasuguseid variante juhtub. Ja siis meie mõtlesimegi välja lahenduse, kus meil on siis 2 infot. Meil on see prinditava asja STL-fail, nii et me teame failist, mis kujuga see objekt peab tulema. Ja meil on robotsilm, mis jälgib, et kas selline kuju on reaalselt siis tulemas, eks ju. Ja kui see robotsilm avastab, et see reaalselt prinditav kuju ei vasta sellele, mis see STL-failis on, sest printimises läks midagi nihu, siis masin peatab printimise ja saadab meile mingisuguse veateate, et printimine läks katki. Nii kaugele me selle projektiga ei jõudnud. Põhimõtteliselt sealt järgmine samm oleks siis see, et robot, kui ta saab aru, et printimine läks katki, koristab selle vigase detaili eest ära ja paneb siis restardib selle printimise ja hakkame uuesti. Nii kaugele me veel ei jõudnud. Me jõudsime nii kaugele, et me saime aru, et printimine on katki ja peatub, eks ju. Et seal oli veel vaja siis nii-öelda inimese sekkumist, eks ju. Aga siis üks samm juba lähemal, eks ju. Et küll tuleb ka see osa, kus seda inimest sekkumist vaja ei ole enam. Saab 3D printida niimoodi, et masin ise jälgib, et ta päriselt 3D prindib asju õigesti, eks ju. Ja seda saab kasutada nii plastiku printimisel kui ka, eks ju, metalli printimisel. See printsiip seal on põhimõtteliselt sama, eks ju, kaamera silm versus mis on minu STL-fail. Ehk siis 5 näidet, mida me reaalselt oleme vähemalt mingisuguse prototüübi tasemeni välja mõelnud. Nonii. Siin on see slaid, millest ma juba ennem puudust tundsin, ütlesin, et slaid on kaotsi läinud, tuleb välja, slaid oli mitte kaotsi läinud, vaid natukene eksima läinud, nii et ma väga palju pikemalt ei räägi, eks ju. Juba pikalt rääkisin sellest, et meil on hästi palju erinevaid meetodeid, kuidas me saame linnas, eks ju, jälgida seda, mis meie ümber toimub ja läbi selle infrastruktuur ise aitab meil, et meil oleks parem elu. Et ma sellest pikemalt ei räägi, kuna ennem juba päris pikalt sai räägitud. Lähme selle punasema poole juurde ehk siis ohud, probleemid ja asjad, mis valesti lähevad. 6 suurt probleemi, 6 suurt asja, iseenesest küllaltki sellised iseenesest seletavad, aga käin nad lühidalt üle. Et esimene küsimus on see, et väga lihtne on, eks ju, rakendada masinat. Palju keerulisem tihtipeale on just see muutuse aspekt. Eriti kui me räägime tehase keskkonnas, eks ju, kus meil on mingisugused
mitte alati liiga kõrgepalgalised inimesed, kes ei ole, eks ju, liiga motiveeritud ja kui me nüüd ütleme neile, et vot, et sinu töö enam ei ole see, vaid tänu sellele, et meil on siin nüüd masin, mis teeb selle liigutuse, siis tänu sellele pead sina tegema nüüd hoopis midagi teistmoodi, eks ju. Noh, klassikaline selline ümberkoolitamine võib võtta päris kaua aega, eks ju, ja inimestel võib tekkida päris suur tõrksus, eks ju. Tihtipeale seal juhtub ka seda, et võib vabalt juhtuda, et me mingisuguse inimese töökoha kirjutame lõpuks välja, eks ju, et meil oli siin 50 inimest tööl, aga nüüd meil on masinad ja 20 inimest. Ja nüüd on küsimus, et noh, mida me nende ülejäänud 30-ga teeme, okei, laseme töölt lahti, aga ka need olemasolevad 20, mis toimub nende peades, eks ju, nende peades toimub see mõte, et ahah, meie siis oleme järgmised, eks ju. Et sellist klassikalist ludiitsust võib, eks ju, aeg-ajalt kohata küll. Ja ka seda, et inimesed, ütleme, kuna asjade internet võimaldab palju efektiivsemalt teha täpselt seda, mida on vaja teha, siis kaob ära ka see monotoonsus, et on ju inimesi, kellele meeldib, et ma tean, et ma tulen tööle, minu töölõik on see, ma teen 8 tundi seda ja siis ongi, noh, see on minu töölõik. Ja kui sa nüüd ütled, et sinu töölõik ei ole alati nii, et sa 8 tundi teed seda, vaid sa pead mõtlema ja sa pead vaatama ja sa pead vastavalt sellele situatsioonile analüüsima, et praegu teen seda, aga nüüd tuli see ja nüüd teen toda ja nüüd teen kolmandat asja. Siis inimesed ütlevad, et aga see on nii keeruline, miks me ei saa lihtsalt teha nii, nagu ma alati olen teinud, ma alati, eks ju, tulen ja teen selle liigutuse, ma lihtsalt tahaks seda liigutust teha. Miks ma pean hakkama erinevaid liigutusi tegema vastavalt sellele, mis on mingid erinevad andmed, mida ma pean jälgima. Keeruline, tüütu, ei taha, eks ju. Et see organisatsiooni kultuuriline nagu aspekt on seal nagu selline päris tõsine aspekt, mis ma ütleks, et ei ole isegi, kuidas ma ütlen, see ei ole aspekt, mille ära lahendavad siis nagu IT-mehed, et me tegime veel parema IT-lahenduse ja see aspekt on lahendatud, et see on ikkagi mingi kultuuri küsimus psühholoogidele, tööpsühholoogia ja kõik muud sellised, eks ju, sellised inimestega töötavad pooled, kes sellega tegelevad. Järgmine samm on see, et tihtipeale nende projektide implementeerimine, eriti kui meil ei ole mingi lihtne selline ainult üks uks, eks ju, siis nende projektide implementeerimine võib olla päris keeruline. Mida rohkem, ütleme, seal on selline eksponentsiaalne, eks ju, selline seos, eks ju, et kui meil on 2 seadet, siis 2 seade vahel on meil ainult üks, eks ju, lüli. Kui meil on 3 seadet, siis 3 seadme vahel on juba 3 lüli. Kui meil on 5 seadet, minu 5 näppu, meil on 1 lüli, 2 lüli, 3 lüli, 4 lüli, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lüli, eks ju. Et see skeem ja see süsteem läheb niimoodi eksponentsiaalselt järjest keerukamaks iga kord, kui me paneme mingisuguse ühe seadme juurde. Ja see võib tekitada seda olukorda, kus meil alguses on hästi lihtne, pärast on keeruline. Hästi ajakulukas. Tüüpiliselt on see ka mingisugune selline asi, et need IoT asjad tuleb sisse osta. Tüüpiliselt meil tehases või meie tootmises või meie firmas tõenäoliselt ei ole kedagi sellist, kes oskab süsteemi ise üles seada, mis tähendab, et me peame mingi välispartneriga hakkama tegelema. Väga tihti ei mõelda turvalisuse peale, et kui me nüüd mõtleme siin terve hunnik slaide tagasi, siis turvalisus, eks ju, oli mul postina läbivalt seal. Sellepärast, et turvalisus tuleb, turvalisus on ju, eks ju, nii hea, kui hea on see kõige nõrgem lüli, eks ju. Ja tihtipeale mõeldakse selle peale, et tahaks selle asja lihtsalt tööle saada, aga siis tekib see küsimus, et see turvalisus peab olema läbiv kõikides andmepunktides, eks ju. Et kui me kaitseme väga hästi, ma ei tea, selles, ütleme, meil on mingisugune tööahel alates siit kuni siiani ja meil on väga suur turvalisus selles punktis siin või selles vahemikus siin ja väga suur turvalisus selles vahemikus siin, aga siin vahel turvalisus puudub. Siis
siis on täiesti mõttetu ka siin kahes otsas, eks ju. See, et mul siin on 10 erinevat parooli ja siin on mingi 10 erinevat tingimust. Kui siin saab vahelt ükskõik kes sisse kõndida, siis sellest on vähe kasu, et mul need otspunktid olid eks ju kaitstud, et see peab läbivalt olema. Ja seal on, eks ju, küsimus nii turvalisuses, kui on ka küsimus on ka, eks ju, privaatsuses. Ja hästi palju on kaameratega just, eks ju, seda teemat, et inimesed ei taha, et neist ka töökohal kaamerapilti salvestatakse. Ja siis tulebki mõelda läbi see, et kas meil reaalselt antud aplikatsioonis on tingimata vaja kaamerat. Äkki me saame selle sama situatsiooni lahendada mingisuguse teise anduriga. Või kui meil on vaja kaamerat, siis teinekord on küsimus ka lihtsalt positsioneerimises. Küsimus on eks lihtsalt selles, et kas me saame selle kaamera panna füüsiliselt mingisuguse teise nurga alla, et meil töötajad sinna peale ei jääks, et peale jääb ainult see protsess, mida me tahame jälgida. Ja korraks läks mõte kaotsi, aga kohe tuleb mõte tagasi. Tüüpiliselt on siis ka eks ju niimoodi, et inimesed on palju, ütleme, rahunevad maha pärast seda, kui neile ka nagu näidata, et mis see privaatsuse tegelik pilt on. Et lihtne näide siin kohal on näiteks Starship, et viimati, ma ei mäleta, see oli paaritu arv, kas Starshipil oli 11 või 13 kaamerat ja andurit, millega nad maailma jälgisid. Ja siis kujutage ette, et teie kõnnite eks ju tänaval, jalutate oma koeraga ja siis 11 andurit vaatavad teil. Ja siis, kui ma küsisin Starshipi käest, et kuidas nad lahendavad seda, et nad ei nii-öelda avalikult ei filmi kõike järjest üles, eks ju, siis Starshipi vastus oli väga lihtne. Starshipi vastus oli, et andmemahtude mõttes see oleks täiesti jabur, eks ju. Et meil on, kujutage ette, et meil on tuhandeid ja tuhandeid ja tuhandeid pakiroboteid üle maailma. Me paneme iga ühele 11 kaamerat külge. Kõikidest nendest kaameratest paneme HD pildi, 4K pildi salvestama ülikõrge resolutsiooniga, et missuguseid, ma ei tea, me hakkame suuri Google'i andmepilve siis ju täis kirjutama tohutu kogusega nagu dataga, eks ju. Ja siis me peame, eks ju, ka looma igale sellele Starshipi robotile selle võimekuse seda nagu andmemahte nii suures koguses edastada. Ei ole realistlik lihtsalt. Andmemahud on lihtsalt jaburalt suured. Tuleb välja, et Starship saab praktiliselt kõik tehtud kas 240 piksliga või 360 piksliga. Kes natukene teab, kui palju üks piksel on, kui me võtame ühe pildi, YouTube'is saab seda teha, võtke YouTube'is pildi kvaliteediks, pange 240 pikslit ja te ei saa aru enam, kas te vaatate videot, eks ju, ma ei tea, mingisugusest kontserdist või autoremondi töökojast, eks ju, sest pilt on lihtsalt nii kandiline ja nii hägune, eks ju. Et seal nagu see aspekt aitab kaasa, et kui näidata, mis päriselt toimub. Siis on, eks ju, eraldi teema selles, et meil on vist, ma arvan, enamusel olemas see kogemus, et kes tuleb tööle Windowsiga ja kes tuleb Maciga ja siis mis ühildub ja mis ei ühildu. Neid samu probleeme juhtub samamoodi IoT-s. Eriti juhtub neid probleeme siis, kui me ei võta seda ühte projekti suurelt ette, vaid kui me teemegi niimoodi, et kõigepealt me teeme selle jupi ära ja see jupp töötab, siis hakkame seda juppi tegema, see jupp ka töötab. Oota, kuidas see jupp ja see jupp, kuidas nemad nüüd omavahel suhestuvad või kuidas nad suhtlevad omavahel. Ups, see on hästi keeruline. Selle jaoks tuleb kohe algusest peale projekteerida seda niimoodi laialt ette, eks ju, niimoodi see nii-öelda lihtne näide on, eks ju see, et kui hakkad maja ehitama, siis arvesta juba ette, et tulevikus saad 2 last ja neil on ka 2 tuba vaja valmis ehitada, eks ju. Hiljem järgi teha on hästi keeruline, et tulebki teha alguses see nii-öelda suur nii-öelda tase valmis ja kui me seda suurt taset, eks ju, isegi nii-öelda ära ei täida kohe infoga ja asjadega, siis meil on lihtsalt ettevalmistavalt oleme mõelnud selle peale, et 5 aasta pärast või 10 aasta pärast juhtub see ja siis ei ole, eks ju, meil 5 või 10 aasta pärast mingisugune vaev ja trauma. Et selline skaleerimine
tekitab jah, päris palju selliseid valupunkte ja ütleme, skaleerimine tekitab ka lõpuks andmetega selliseid valupunkte, et juhtub selliseid situatsioone, et on mingisugune süsteem, mis töötab väga hästi, kui meil selles süsteemis on 5 asja sees. Ütleme näiteks siin ruumis, kus ma olen, me leiame siia ruumi, paneme 5 asja ja me paneme siia ukse kiipkaardi, me paneme CO2 sensori, me paneme mingi valgussensori, niiskus, temperatuur. Saimegi 5, eks ju, sensorit kokku. Kõik töötab väga hästi ja oletame, et iga üks nendest sensoritest võtab meilt nii palju ressurssi ära, et läheb 0,1 sekundit läheb aega, kuni see info töödeldakse. Kui mul siin ruumis infot töödeldakse 0,1 sekundit, mul on täiesti ükskõik, kas mu uks avaneb 0,1 sekundit kiiremini või aeglasemini, eks ju. Kas see info sellest, mis temperatuur mul siin toas on, saabub 0,1 sekundit kiiremini või 0,1 sekundit aeglasemini. Täiesti ükskõik, eks ju. See laias laastus ei tohiks väga paljusid inimesi nagu see morjendada. Kui me teeme seda nüüd üle terve tehnikaülikooli, ma ei kujuta ette, palju meil tehnikaülikoolis tubasi on. Meil on, eks ju, sadu ja sadu ja sadu, võib-olla isegi 1000 erinevat tuba, eks ju. Loenguruumid, tualettruumid, kellegi kontorid, eks ju, koristaja, mingisugused puhkeruumid, nii edasi, sööklad ja laoruumid ja laborid ja nii edasi. No ja kui meil on nüüd 1000 ruumi ja iga üks ruum võtab mul 0,1 sekundit, siis 1000 korda 0,1 on 100 sekundit. Kui mul nüüd infol läheb 100 sekundit aega, siis on ju probleem, eks ju. Keegi meist ei taha, hästi lihtne näide, piiksutad ust ja küll ta järgmise 100 sekundi jooksul avaneb, kuni ta arvutab mingisuguseid asju läbi, eks ju. Et juhtub see, et siis tuleb nagu, et skaleerimisega lähevad infomahud ja arvutused nii keeruliseks ja eks ju jälle, mida rohkem meil on neid erinevaid punkte, mis peavad üksteisega suhtlema, et see ukse avamise näide on selles mõttes natuke halb näide, et kui ma tahan seda ust avada, siis seal on ainult üks infopunkt, eks ju. Ukse avamise jaoks me ei pea üle kontrollima, mis seisus on kõik teised uksed tehnikaülikoolis ja sellest vastavalt, kas me avame või ei ava, eks ju. Aga meil vabalt võivad olla selliseid nagu situatsioone, kus ennem kui mingi midagi tehakse, tuleb arvesse võtta väga palju andmepunkte ja nende andmepunktide läbi töötlemine võib võtta väga kaua aega. Need on sellised tüüpilised valukohad. Siin natukene aega tagasi küsiti küsimus, et kas need valukohad on meie spetsiifilised, tehnikaülikooli spetsiifilised, Eesti spetsiifilised või ülemaailmsed, siis minu enda isiklik kogemus on ainult tehnikaülikooliga ja Eestiga. Minul välismaailmaga isiklikku kogemust ei ole, ma ei ole ühtegi välismaailma projekti, rahvusvahelist projekti teinud. Küll aga ma ju ikkagi tööalaselt loen ja hoian ennast kursis sellega, mis ka välismaailmas toimub ja ma ütleksin, et kõik need aspektid on selles mõttes globaalsed, ülemaailmsed. Võib-olla on see üks aspekt, mis kipub teistest rohkem erineva ja olema riigi spetsiifiline, mis on kogu privaatsuse teema. Et on riike, kus privaatsust võetakse väga tõsiselt ja on riike, kus privaatsust võetakse vähem tõsiselt ja võetakse seda nii-öelda 2 erinevast aspektist. Et üks aspekt on see legaalne aspekt, et mida lihtsalt seadusandlikult antud riigis tohib teha või ei tohi teha, missuguseid andmeid tohib koguda, mida ei tohi koguda, kui kaua tohib koguda, kui salvestame, kuidas me neid salvestame, kus me neid hoiame, millal me neid andmeid, eks ju, hävitame ja nii edasi, et riigist riiki seal üks pool on see, et seadusandlus on erinev, aga teine pool, mis on riigist riiki erinev,
on ka see ühiskondlik aktsepteerimine, et mingites riikides on see ühiskondlikult nagu okei, kui mind jälgitakse ja mingites riikides lihtsalt selline rahvuslik selline eripära, et meie tunneme väga palju huvi oma privaatsuse vastu või meie ei tunne väga palju huvi. Eks need kaks asja kipuvad ikkagi liikuma ju natukene paralleelselt, et kui ühiskonnas on väga suur huvi privaatsuse vastu, siis ühiskonnas valitakse ka need poliitikud, kes teevad selliseid seaduseid, mis minu privaatsust kaitseks, eks ju. Tõenäoliselt meil on mingisugused ametiühingud, kes tõstatavad seda olulisema küsimusena, et need asjad käivad nagu nii-öelda käsi käes. Aga ma ütleks, et sellest on vähe, et kui me ütleme, et me tegime ära kõik, mis juriidiliselt vaja on ja mitte grammigi rohkem, siis võib juhtuda, et me saame endale ikkagi küllaltki rahulolematu, õnnetu tööjõu suure kaadri voolavuse, sest kuigi me tegime juriidiliselt kõik hästi, siis me nii-öelda nagu sotsiaalses mõttes ei täitnud neid ootusi. Aga et see väga pikk vastus kokku võtta, siis pigem ikkagi üleüldine teema on kõik need relevantsed aspektid, millest ma siin rääkisin, mitte ainult Tehnikaülikooli või Eesti spetsiifiline. Vaadates kellaaega siis ja kuna mul oli ka palve, mult paluti, et ma liiga palju tehnilistest detailidest ei räägi, siis ma väga palju ei hakka rääkima, aga üks viimaseid slaide, mis meil on, nagu näha, ennem ka mainisin, et kasutatakse väga palju Wi-Fit, aga kasutatakse väga palju muid erinevaid andmesideid. Küsitakse siit pildi pealt, eks ju, on puudu 5G. Küsitakse 5G kohta tihti. Minu kogemuses 5G on hästi selline situatsiooni spetsiifiline, et ma kujutan ette, et pigem kusagil siseruumis kontrollitud keskkonnas võib meil 5G-d vaja minna, aga minu enda kogemuses, minu enda näites ja minu enda näide on autonoomsete sõidukite valdkonnast. Kui meie testisime oma autonoomset sõidukit 4G-ga ja 5G-ga, siis meie avastasime, et meil ei olnud põhjust 5G kasutamiseks. Et 5G küll võimaldab väga kiireid andmemahtusid, aga mis meie avastasime, oli see, et alati ei ole, eks ju, see nii-öelda maksimumkiirus, lagi ei ole oluline, vaid mingites situatsioonides on oluline põrand, eks ju. Et ei ole vahet, kui suur mu maksimumkiirus on, aga alati peab minimaalselt olema tagatud vot selline andmeside kiirus, mis iganes see siis on, eks ju. Ja siis me avastasime, et 5G reaalselt sõna otseses mõttes, kui autonoomne sõiduk sõidab puu alt läbi, siis 5G kiirused kukkusid nii-öelda läbi põranda ja see meie jaoks ei olnud vastuvõetav. Seega me jätkasime 4G-ga, mille küll nii-öelda need kõige kõrgemad tipud ei ole nii kõrged kui 5G-l, aga see põrand on tal kõrgem, ehk siis ta ei kuku sealt läbi, eks ju. Et siin on jälle erinevad valdkonnad on erinevate nõuetega, siin on ka küllaltki ära reglementeeritud igasugused erinevad andmeside, erinevad sagedusalad, mis sagedusalal mida võib teha, aga see jälle laias laastus, ma ütleks, on selles mõttes hea, et me ei pea selle peale liiga palju mõtlema. Et nagu see 3. punkt seal ütleb, necessary skills are not available in-house, siis meie ei pea teadma selle kohta, et mis andmesided ja mis protokollid, eks ju, et me niikuinii lõpuks tõenäoliselt ostame sisse mingisuguse teenusepakkuja ja küll nemad teavad ja küll nemad tegelevad selle murega. Lihtsalt, et see on mingi mure, mille peale natukene mõelda. Lõpetuseks ühe küsimuse sain siit juba ära vastatud. Mul on praegu siin samas ka chat ees, ehk siis kui keegi soovib, praegu on viimane hetk, kus te täna mind kohtate, kohe mõne hetke pärast tuleb Tõnis ja kui Tõnis teeb seda küsimuste vooru, siis saate Tõnise käest küsida ja minu käest enam ei saa. Nii et viimane võimalus veel minu käest küsida, kas siis häälega või vaatan ka praegu siis seda chati, et kui tekib chati küsimus, siis vastan ka sellele.
Tundub, et hetkel teil küsimusi ei ole. Ma loodan, et see, mis ma teile rääkisin, on teile kasulik ja ega ma ju kellegi aega siin kurjasti ära kulutada ja raisata ei taha. Mis meil nüüd edasi saab, on see, et me teeme 15-minutilise pausi ja siis kell 12 jätkab Tõnis juba järgmise poolega. Praeguseks minu poolt on kõik ja kohtume siis kell 12.
Tere jälle siis, et olen tagasi, et ma loodan, et kõik osalejad on kohale jõudnud, et siis ma nagu enne rääkisin ka, et siis lähme natuke nende praktiliste näidete poolde ka, et mida me siis AIDE raames siin oleme teinud, et toome siis paar kogemuslugu ja natuke räägin siis, mis AI funktsionaalsust me seal siis oleme kasutanud ka, et minust ka võib-olla natuke rohkem, et Tõnis Raames minu nimi, et olen täna ülikoolis doktorant nooremteadur, aga enne seda siis pikalt olnud autonduse ja tööstuse valdkonnas, et selles mõttes on nagu hea, et nüüd näen nagu mõlemalt poolt seda pilti, et milline see elu välja näeb nii ülikoolis ja milline ka siis ettevõtte poolt on olnud. Ja võib-olla siis nii palju ka, et olen teinud rohkem slaide natuke, et me võib-olla ei jõua kõike põhjalikult läbi käia, aga pärast, kui te saate need slaidid, et siis te näete seda sisu poolt ka. Evelin võib-olla vaata, mul ei tule siia praegust ette. Sa pead kohe vist peale vahetama, jah? Moment. Aga noh, nii palju siis jah, et eelinfoks, et räägin siis kahest ettevõttest. Üks on Alise Technics Pärnust ja teine on siis Kulinaaria OÜ, kes siis asub Lasnamäel. Ja nende põhitöö on siis toiduainet, ütleme siis põhi siis suund on jah, toiduainete tootmine ja teevad siis Selveri kaubanduskettidele ja Tallinkil ja siis erinevaid siis pool või siis valmis toiduaineid, et salatid, koogid, mis iganes. Ma korra vabandan, et kas sa saad korra... Nii väike tehniline apsakas, aga lähme edasi, et siis Alise Technics, et seal oli siis konkreetne ülesanne, et me vaatasime ühte siis robotpainetustöö kohta. Ja siis ettevõtte, mis ta tahtis, oli siis aru saada, et seda protsessis täpsemalt, et kuidas saaks neid olemasolevaid siis protsesse kiirendada, et siis toote valmimine sellega kiireneks. Ja meie metoodika siis, mida me kasutame nende projektide juures on siis see, et me kõigepealt saame aru, mis ülesannet meil vaja lahendama on hakata. Seejärel saame ettevõtte käest, näiteks ka konkreetsel juhtul saime siis ettevõtte majaplaani, mille peale me siis tegime virtuaalse mudeli siis sellest painutuspingist robotist ja ütleme siis nendest töö asukohtadest, kus on siis toormaterjal, kus on näiteks pöördlaud, kus on valmistoodang. Ja ütleme niimoodi, et siis mis puudutab nende simulatsioone erinevaid ja neid tarkvarasid, siis tegelikult on päris häid tarkvarasid juba olemas, kus on tegelikult enamus komponente olemas. Ja niisuguste keskkondade loomine tegelikult on hästi lihtne, et võib teha siis kas konkreetse töökohale või tervele tehasele, et oleneb siis millist probleemi seal lahendama hakatakse. Nende puhul oli siis jah, küsimus just konkreetselt siis selles painutustöökohas, mida neid on tegelikult 2 tükki siis. Ja mis sellega veel on nagu hästi positiivne, et on olnud kogemust, kus me oleme käinud väga palju ettevõtetes, aga ettevõttes ei ole lihtsalt aega, ütleme, niisuguste arendus- ja teadustöödega tegeleda, et siis niisugused virtuaalmudelid on tegelikult väga head, et saame meie oma teadustööd teha, saavad näiteks tudengid õppida seal, kuidas nagu päris tootmis käib, et ei ole vaja tegelikult seda kontakti. Et see virtuaalmudel ka võimaldab siis ühendada siis reaalselt selle virtuaalmudeli füüsilise tootmiskeskusega läbi sensorite, et me saame ka panna ta siis reaalajas näiteks tööle, ehk siis digitaalset kaksikut luua
või mida me siis antud juhtumil kasutasime, me kogusime hästi palju andmeid sealt erinevatest kohtadest, et see kõik salvestub, need on andmed, millega on siis võimalik funktsionaalsust edasi arendada. Ja loomulikult, mida ma alati ka räägin, et see on väike siuke nagu eeletapp siis virtuaaltöökohtadega loomiseks, et ülikooli tasandil me tegeleme siis selle poolega ka, et need töökohad muutuks siis kaugelt juhitavaks, et meil ei ole võib-olla neid, ütleme siis, niigi väheseid inseneri vaja igas ettevõttes hoida, vaid me saame siis tsentraalsest või läbi mingi eraettevõtete siis pakkuda näiteks teenust ettevõtetele. Pead kodu peale võetud. Pane see slaidi, nii tuli. Et siis konkreetsest nüüd ülesandest, mida näiteks ettevõtte kohe tahtis aru saada, oli näiteks, et palju mõjutab mingi konkreetse asja muutmine siis läbilaskevõimet, et siin oli ka väga lihtne, et nad tahtsid saada sellest, ütleme siis pöörde positsioneerimislauast lahti. Ja seda me tegime siis otse siis simulatsioonis juba, et palju see annaks siis konkreetselt siis läbilaskevõimele juurde, et arutasime välja, et 19% aitaks siukene lahendus näiteks läbilaskevõimet tõsta, et ettevõttel ei ole ka vaja endal midagi teha, et ta annab näiteks meile konkreetse ülesanne või siis ka mingile ettevõttele näiteks teenust pakub ja ta saab kiiresti siis need ettevõttele anda tagasiside näiteks, mis siis juhtub, kui me teeme nii ühtemoodi või teistmoodi, et näiteks paigutame toormaterjali laua näiteks lähemale, et palju see tegelikult siis seda protsessi mõjutab. Ja alati, kui me siukseid simulatsioone ja uurimust teeme siis ettevõtetes, et siis me alati võtame ikkagi põhjaks, võtame siis tootmistehnoloogia või tootmiskorralduse, ehk siis see kõik tegelikult ikkagi valemite järgi, et selles osas ei ole ammu juba midagi muutunud, et see toimub ikka samamoodi. Et siin ma panin teile ka ühe simulatsiooni, kuidas ta reaalselt siis välja näeb. Et siin on nüüd võimalik siis, mis me ka teinud oleme, et me teeme simulatsiooni valmis, me mõõdame siis pärast füüsiliselt, kui kiiresti tegelikult see robottöökoht töötab ja me saame siis need tagasi saadud siis andmed ka rakendada siis siia simulatsiooni, et me teame, et see robot töötab näiteks siukse kiirusega, paindusming siukse kiirusega, et see simulatsiooni lõppresultaat oleks võimalikult täpne, et see pluss-miinus oleks minimaalne. Ja siin on näha siis need painutusoperatsioonid ja palju siis konkreetse detaili jaoks siis tegelikult aega kulub. Siis kulinaaria puhul oli natukene see ülesanne teine, et seal me siis uurisime mobiilsete robotite kasutusele võtmist, et ühtepidi, et kuidas ta kasutatav on, mis tööülesanded ta saab täita ja teine pool oli siis see AI pool, et kui palju siis seda protsessi võimalik automatiseerida selles mõttes, et seal on hästi suur datakastide kogus, mis päevas läbi käib, et inimene lihtsalt füüsiliselt ei jõua seda jälgida ja robotile näiteks neid tööülesandeid anda, et siin oli vaja siis leida ka mingi siuke automatiseeritud lahendus. Et samamoodi on modelleeritud siis tehase plaanile, oleme kasutanud reaalseid tootmisandmeid, ettevõte on meile andnud need tootmisandmed ja vajadusel oleme ka siis ise mõõtnud. Kasutasime seal MIR 100 mobiilset robotit ja optimeerisime ka siis tegelikult seda protsessi, et kuidas see liikumine seal ettevõttes kõige mõistlikum oleks, kuna tegemist on niisuguse vanema majaga, ta on ka uus tootmishoone, aga anyway, et seal on nagu suhteliselt kitsad koridorid ja väga konkreetsed suunad tegelikult, kus ta liikuda sai, et siis me tegelikult leidsime ka, milline see kõige optimaalsem liikumistrajektoor robotil oleks. Ja leidsime siis, et mis ülesanded täidaks ja mis on kõige tähtsam, et kui palju siis seda robotit reaalselt siis rakendada saaks, kui palju ta see utiliseeritamise tase on, et ettevõttel tasuks siis see investeering ära ja lõpuks oligi seal kas 3,5 aastat, et on neil mõistlik see lahendus teostada. Näitan jälle simulatsiooni, et
et me ei ole siin nagu näha ka, et me ei ole terve tehast põhjalikult välja joonistanud, vaid need osad, mis meid on nagu huvi pakuvad. Ja siis me võrdlesime, et kui palju inimene näiteks seda teeb ja palju robot teeb, et kui palju see näiteks annab siis sükest otsest kasu. Pluss see, et robotite puhul on see, et nemad täidavad konkreetseid ülesandeid ja suitsetamise ei käi. Et täna nende laoinimistega ongi, et kas ta hommikul näiteks ei jõua või läheb see energia seal kuskil mujale. Et selge on see, et kui sul ikkagi tootmiskohas toormaterjali ees ei ole või ei ole siis valmis tooted ära viidud, et see on kohe probleem, et see tootmise efektiivsus langeb. Et tänu selle robotiseeritud lahendusele oli seal võimalik seda efektiivsust päris tublisti tõsta. Siis natukene kiiresti IoT-st. Karl muidugi rääkis sellest, et ma võib-olla väga põhjalikult ei lähe, aga mis on nagu täna sellised arenevad trendid on siis RFID tehnoloogia. Et see on just väga hea, et meil ei ole vaja otse kontaktis andureid, vaid me saame ka siis kauba või tooteid siis lasta, ütleme siis sellest lugejast mööda. Tal ei ole vaja otse kontakti ja ta loeb ikkagi selle asja ära. Pluss me saame anda siis sinna informatsiooni, mis kaup see oli. Et see on selline asi, mis täna nagu väga areneb. Et ka näiteks seal kulinaarias on võetud täna kasutusele siis RFID-ga juba kastid, et sa ikkagi juba tead siis konkreetselt, mis kastis, mis kaup on, et kuidas ta siis tootmisest läbi käib. Ja teised on siis need juhtmevabad andurite võrgud, mis on ka siin arenemas, et suhtlevad omavahel, sest hästi palju täna näiteks probleeme on ettevõtetes, et on väga halb wifi levi näiteks. Et tekivad sellised andmekaod ja see tegelikult moonutab pärast siis seda lõpp-pilti. Aga kui sensorid suhtlevad omavahel, et siis nad asendavad, et see info jääb poolikuks, vaid ta saadab siis teisele andurile või taju, ütleme siis käiturile edasi, et see asi nii-öelda tehtud ja on meil need numbrid lõpus olemas. Siis natukene räägiks ka kiirelt siis meie ülikooli Timusa rakendusest, mida me siis täna nendes projektides kasutame, et see on see klassikaline andmete kogumis tehnoloogia, et andurid on siis pandud tööseadmetele või töökohtadele ja siis läbi sihukese riistvara, mis on ka Tallinna Tehnikaülikoolis arendatud, saadame selle pilve serverisse, kuvame ja visualiseerime neid andmeid. Ja sellel riistvaral on siis juures ka siis softi pool või siis tarkvara pool, kus me siis saame näha erinevaid andmeid reaalajas, et kas on siis OE ütleme siis OE andmed, kuidas töökäske täidetakse. Töötajad saavad siis ütleme neid seisakuid sisestada, et me saame tegelikult siis ütleme tootmiskohast väga konkreetsed andmed tagasi. Ja loomulikult on ka tehtud siia API juurde, et me saame ka siis ERP-idega liidestada ja kas või näiteks see MIR-robot, et MIR-il on ka API liidestus olemas, et saame juhtida ka läbi süsteemi siis seda robotite käitumist siis tootmisettevõttes. Riistvarast ka natuke, et siuke väike plokk, mis käib TIN-liistule, et Wi-Figa või siis võrgukaabliga on ühendatav ja siia siis on võimalik külge panna täna 2 voolumõõtjat, mis näitab siis seadme, kas ta on sisse lülitatud, välja lülitatud või koormatud mingil ajahetkel, et sellel ei ole vaja üldse inimesel sekkuda, et me näeme kohe ära tegelikult, kuidas seadet kasutatakse. Ja me võime siis lisaks panna andureid juurde, kas need on siis digitaalsed ja analoogsed andurid, kas loeme näiteks tükkemeetreid või niiskust või seal neid kasutusvaldkondi on päris palju. Ja lihtne paigalda ka, et ettevõte saab täitsa ise teha seda. Ja siis kasutajaliitlasest natuke rääkisin, aga siit on tegelikult, mida me oleme kasutanud, on väga hea tegelikult ülevaade juba, et sõltumata sellest, kas keegi seal midagi täidab või ei täida, et tegelikult päris hea info on juba olemas ja seda saab AI puhul väga hästi kasutada. Siis natuke Aliise Technicsi nende sensorite paigaldusest ka, et siin ma võib-olla natuke räägiks juba siis pikemalt, et seal siis oli Painut Spink oli Amada ja juures oli siis see 6-telleline Motoman robot. Ja neid on siis 2 tükki, nad on kõrvuti seal tehases ja mis selle näiteks selle Timusa võib-olla natuke teistmoodi on või see lähenemine teistmoodi, et me siis ei sõltu võib-olla nii palju siis sellest pingi näiteks softi liidestusest, vaid me saame siis panna sinna erinevaid andureid või võtta näiteks releedelt infot. Et siin näiteks konkreetselt ka, et
tegelikult niisugust optilist sensorit ei olnudki vaja paigaldada, et me saime nii Amada pingist kui ka siis selle Motomanni siis sellest jõublokist saime kogu siis info kätte, mida me vajasime. Me aluseks võtsime siis töötsükli aja jälle, nagu me eelnevalt rääkisime, et see ei ole muutunud. See on ikka samast jäänud, et iga töötsükkel siis koosneb komponentidest. Ja proovisime siis niimoodi mõelda, et me saaks siis need erinevad komponendid kätte, et see sensor saigi pandud, et siis painutuspingile me siis mõõtsime kõigepealt siis vooluanduriga, siis kuidas ta koormatud on, kas ta on väljas, kas ta on sees, kas seal tehakse midagi. Ja siis releedelt me saime informatsiooni kätte, et kus on näiteks painutuspingi tempel, kas ta on üleval, kas ta on all, kaua ta näiteks seal painutusasendis, et see info. Ja teisena siis roboti pealt vaatasime siis tema haaramist, et tal on siis magnet või vaakumhaarats, et kuna ta seda võtab või lahti laseb. Ja me saime ka juurde siis programmeerida programmi siis nii-öelda siis enda jaoks siis väljundi, et kuna ta näiteks ühe tiiru ära teeb, et see on tema jaoks siis nii-öelda siis ühe tüki tegemine. Siin allpildil on toodud ka siuke pilt, milline see kapp välja nägi, et see nagu selles mõttes on, jah, ütleme, et võib-olla esmapilgul tundub natuke hirmutav, aga tegelikult kui natuke süübida, siis on suhteliselt lihtne sinna tegelikult neid väljundeid ka pingi enda poolt tekitada või siis leida lihtsalt koht, kuhu see siis klemm panna. See konkreetses lahenduses sai siis Dimusa siis Wi-Fi võrku ühendatud, et seda me nüüd oleme testinud peaaegu aasta. Siiamaani on väga ilusti töötanud, ei ole mingit küsimust olnud. Et on küll olnud erinevaid voolukatkestusi, aga peale seda on ilusti kõik üles jooksnud. Mõlemal on siis voolusensor paigaldatud, et seda me juba rääkisin, et just saada aru, et kuidas seda pinki ikkagi kasutatakse sõltumatu, kas keegi midagi sisestab või sisesta, et see on hästi oluline minu arust. Ja nendest väljunditest, IO väljunditest ma siis rääkisin ja nende põhjal siis me saime päris hea siis info, et seda ma võib-olla siis näitaks. Et siin on siis see tulem, et seal üleval vasakul pool on siis palju siis painutuspink tööd tegi ja paremal on siis tegelikult palju robot tegi. Et siit on tegelikult kohe näha, et siin on pea 8-kordne vahe. Et siin all sensori graafikul on näha ka, et seal oli 7 painutust sellel konkreetsel detailil. Ja ilmselgelt on siin küsimus, kuhu tuleks kontsentreeruda, on siis roboti pool, sest robot lihtsalt ei suuda nii kiiresti neid detaile sinna ette anda. Aga mõõtsime siis jällegi, et need põhiandmed, et on OE andmed, mis on siis kasutatavus, tootlus ja kvaliteet. Kvaliteediga on siis see, et seda on võimalik siis vastavalt igale ettevõttele teadistada niimoodi, et nad panevad enda näiteks seisaku põhjused sinna kirja. Oletame, et see on 8-10 tükki ja kui midagi, ütleme siis, pink seisab näiteks üle 2 minuti, siis viskab pop-up menüü operaatorile ette, et ta saab siis põhjuse sisestada, miks see pink näiteks seisis rohkem. Või kui ta kohe näiteks ei jõua, siis ta võib ka näiteks hiljem panna neid põhjuseid, miks see pink seisis, pluss siis see kvaliteedi pool ka, et kvaliteet on alati see, et see tehnoloogia, millega seda vaadata on, või kaamerad on suhteliselt kallis. Et siis teine variant ongi see, et ta viskab siis näiteks mingi koguse tagant töötajale pildi ette, et ta saab näiteks siis, kui sinna on ka joonis sisse pandud, et ta saab siis mingid mõõte sinna märkida ja tolerantsi. Et siis on võimalik ka seda kvaliteeti jälgida, aga antud juhul, et meil ei olnudki see nii oluline, meie põhimure oli see, et kuidas mingid asjad mõjutavad siis selle roboti tööd, mis on ilmselgelt täna nagu pidevalt hõivatuses, aga painutuspink töötab vähem. Sellest ma rääkisin, see hea ülevaade ajateilele annab ta siis painutuspingi ja roboti tööst, et see on see all seal sensoril on tegelikult näha. Et see oranžiga on siis, kuidas painutuspink töötab ja siis sinisega, see on see painutuspingi ülemine alumine asend, aga me saame siia siis lisada ka juurde näiteks, kuidas robot töötab, kuna ta haarab, kuna ta lahti laseb, kuna ta näiteks selle ühe siis pöördele teeb, ühe tüki siis teeb, et neid andmeid on võimalik siin kõike kokku kombineerida ja see tegelikult annab siis
ka juba näiteks programmeerijale väga hea sisendi on ju, et kuidas seal siis mingeid muudatusi teha või siis ütleme siis tootmisjuhil, et mõelda, kuidas siis see kõige parem paigutus seal tootmiskohas teha. Neid andmeid me siis kogusime ja täna me neid töötleme, et mõte AI vaates oligi see, et kõigepealt aru saada siis, et ta koguks siis andmemassiivid, et siin me lähtusime natuke teistmoodi, et me kogusime andmemassiive ja selle põhjal siis me otsisime mustreid, et ta saab aru siis protsessist, et kuidas see toimib. Ja kuna see, ütleme, AI on hästi suuresti üles ehitatud siis kaaludele, eks sa saad igale parameetrile anda kaalu, kas ta on oluline või väheoluline, et siis proovisime siis läheneda sedamoodi, et kui me näiteks muudame, et kui palju näiteks, kui me muudame asukohta, et asukoht on näiteks selles protsessis oluline, kus ta näiteks detaili haarab, et palju see tegelikult siis seda protsessi mõjutab. Ja see siis pikem mõte, et kahjuks me selle lühikese ajaga jõudnud kõike teha, aga pikem mõte on siis see, et see süsteem võiks anda siis sulle siis teavitusi või siis ettepanekuid teha, et kuule, et see protsess on sul võib-olla võrreldes eelmistega millegipärast aeglane, on ju. Kontrolli näiteks seal kiirust, on ju, asukohti või midagi edanes. Et sa saad neid, et ta annab sulle, ta ei ole sul, sa ei pea neid andmeid pidevalt vaatama, vaid ta annab sulle informatsiooni, et mida sa siis võiksid teha, et oma siis seda töötsükli aega lühendada. Et see oli nagu see mõte. Ja teine asi, mida me ka aja mõtte siis on teha, on siis ütleme siis andmete põhjal siis süvaõpe, et seda võib-olla kulinaaria näitel on võib-olla isegi parem öelda, et see AI on alati, kuidas ma seda proovin seletada, on see, et see on sama nagu sa võtad endal töötaja tööle, et näiteks kulinaarias on siis see transpordi inimene, on ju, et sa võtad tööle, töölepingu ja annad talle siis tööülesanded, mida ta tegema peab. Et see on sama nagu funktsioon, et näed, et sul on vaja võtta siit, viia sinna, on ju, sihukest kaupa, on ju. Et see on sinu tööülesanne, et ta teeb seda, 4 kuud, tal on katseaeg, ja siis ta õpib sellest, et siis on nii-öelda siis see piitsaprääniku meetod, et me proovime kogu aeg neid siis kaalusid parandada, et lõpuks, kui see 4 kuud siis nii-öelda läbi saab, on ju, et siis ta töötaks võimalikult hästi. Et see on see nagu ideoloogia, mida me proovime siis siin saavutada. Et need mudeleid me nüüd koostame, et jah, et üks mudel siis oleks siis robotiseeritud painutustöökoha siis robotiseeritud painutustöökoha AI siis üks mudel on, et kuidas seda kasutada. Ja loomulikult, eks sihuke andmete kogumine on täna hästi oluline, sest sa võid sinna töökotta minna ja vaadata peale, aga sa ei saa aru tegelikult, kus sul probleem on. Et igal juhul tuleks neid andmeid koguda ja neid andmeid saab tegelikult päris hästi töödelda. Ja nendest andmete töötlusest saab ka teha siis mingeid järeldusi või soovitusi, et kuidas siis konkreetseid protsesse parandada. Nii. Siis natukene sellest kulinaaria lahendusest, et kellelegi on äkki küsimus, et me võime vastata käib. Liise Tehniku projekti kohta on küsimus, et Tõnis, palun täpsusta, kus oli AI Liise Tehniku projektis, et kus oli AI osa? AI osa nüüd ongi see, et ma ei ole neid tulemusi välja toonud, aga siin oligi siis Tartu Ülikool tegi siis siin andmetöötlust. Et nad vaatasid siis neid andmemassiive, mis me kogusime seal mingi aja vältel, et see oli pool aastat kuskil. Et siis saada aru nendest mustritest ja teistpidi, kuidas siis mingi erinev komponent siis sellest valemist tegelikult mõjutab siis seda töötsükli aega. Et seda jah, ma ei ole veel siia välja toonud, et see arvatavasti mingil hetkel siia lisandub ka, et see on natuke sihuke pikem töö, et täpselt ikkagi aru saada, mis see oluline on. Et jah, see on võib-olla natukene pikk ja keeruline vastus, aga see ongi see, et see tegelikult tahab rohkem andmeid koguda natuke pikemalt ja selle põhjal saab tegelikult teha siis täpsemaid, ütleme siis tulemeid. Jah. Üks küsimus on selline, ma lasen sul endale öelda. Okei, ma loen.
no seda viimast arengut ma selle Aliise Tehnixis ei tea tegelikult, et noh, meil oli konkreetne asi, mida me seal vaatasime. Aga jätku pole. Jätku ei ole jah, aga ma proovin sellest aru saada, et jah, ega ma võib-olla jah, täiendab seda küsimust natuke, et aga no seal pigem, noh, mis ma ise nagu, kui ma seal käisin, nagu aru sain, et seal nagu küsimus võib-olla pigem on selles planeerimise pooles ka, et noh, mida me seal ka näeme, et noh, näiteks see sama, et kas materjalid on ees, või materjalid on eest ära viidud, et seal nagu pigem see rõhk oli natukene muudel asjadel. Nii, aga siis kulinaaria poole peale minna, et siin ka mõtlesime, et kuidas siis seda, mis seal tegelikult küsimus on see, et me peame saama automaatselt tegelikult andmed kätte, see sama automaatne andmete kogumine, et teha siis AI otsuseid, et seal siis peab välja mõtlema, kuidas seda töökohta siis rakendada erinevate sensoritega. Ma siin muidugi, mul tuli meelde, et Fried enne küsis selle sensori kohta, et me ülikoolis peaks kasutama Andur, aga ma ütlen selle kohta seda, et jah, ma võin Andurit kasutada, aga kui ma olen Festo Eesti lehele, siis ma saan sensorit tellida. Ehk siis tegelikult see mõte on see, et tuleks kasutada selliseid sõnu, mis on rahvusvaheliselt tuntud, et näiteks AI ka, me ütleme AI, tegelikult eesti keeles peaks olema TI, et keegi ei kasuta seda. Et noh, sellest saadakse võib-olla paremini aru, aga sisuliselt sensoril ja Anduril ei ole mingit vahet, et üks ja sama asi, aga lihtsalt tõlge. Et siin pigem ikkagi jah, täna räägitakse tajuritest, kui me eesti keeles räägime, aga noh, see selleks, et sellel võib vaidlema jääda, aga jah, see kulinaaria lahendusest siis, et seda me nüüd tegime üldse niimoodi, et me oleme proovinud ka seda füüsiliselt töökojas teha, aga me proovime kõik oma tööd teha ikkagi siin samas selles virtuaalkeskkonnas, et siin on see tunduvalt lihtsam, siin on võimalik need sensorid sinna kohe asetseda ja vaadata, kuidas see toimib ja kuidas see tagasiside tuleb. Et kui me lõpuks läheme siis sinna päris tootmisse, et meil on suhteliselt valmis lahendus juba olemas, et me oleme need asjad ette mõelnud, kuidas need töötaks. Kuigi jah, me proovisime seal seda ka koha peal, aga no seal on, selles mõttes oli too hetk väike probleem, et kuna seal seda inimeste käimist on tegelikult päris palju, et seal on ka näiteks üks suur probleem, mis on, et kuidas näiteks mobiilseid roboteid ja inimesi ikkagi eraldada, et see standardid praegu töötatakse välja ka, et arvates teevad neil eraldi ikkagi liikumisteed, et on inimese teekond ja roboti teekond, sest ongi, et kui sul on need sensorid või tajurid sinna pandud, et siis see on probleem, et ta hakkab inimest näiteks tundma, aga kui me kasutaksin näiteks RFID tehnoloogiat, kui need uued kastid nüüd on, et siis seal arvatavasti see probleem võib-olla nii suur ei ole. Aga noh, igal juhul, et seda nagu, seda taju ulatus, seda tuleb nagu mõelda ja aru saada, et seda on juba hea tegelikult siin virtuaalmudeli peal ka näha, et kuidas ta siis tegelikult töötab, kui seal inimesed kõnnivad, siis virtuaalinimesed ja virtuaalrobotid sõidavad. Ja kasutasime seal siis seda optilist IDEX sensorit, 2-meetrist, et seda 2-meetrise mõjuväljaga, et seda sai siis reguleerida. Aga ütleme niimoodi, et simulatsioonist andis päris hea nagu tagasiside, et meil oli siis väga täpselt teada, kuna mingi kast kuhugi jõudis. Aga AI puhul, kui me räägime AI nagu mudelitest, siis see on hästi oluline, et oleks konkreetselt aru saada teha see pinnal, kus asukohast see info tuli, mis info tuli. Et siin oli ka, et oli maha- ja pealelaadimiskohad, et on eraldi, et siis AI saab aru, et kas siis on vaja näiteks sinna viia neid tühjasid kaste või siis valmis kaste ära viia. Et need olid konkreetselt siis eraldi, et seda ühe kohaga me ei saanudki hetkel nagu lahendada, et AI puhul ta läks natukene selles mõttes keeruliseks, et tuleks ikkagi alati mõelda selle loogilise süsteemi peale, et noh, AI tahab saada hästi konkreetseid ja puhtaid andmeid, arusaadavaid andmeid, siis on neid ka tunduvalt lihtsam nagu analüüsida ja anda siis sinna tagasiside, et kui me Aliise Tehnixil proovisime seda teha andmemassiivide pealt, mis ongi probleem, et siin oli ka see küsimus, et neid andmeid on vähe, et tahaks tegelikult rohkem töötada, et
et saada nagu konkreetselt, ongi aasta, on ju. Et siis see on probleem, aga siin näiteks, kui meil on hästi loogiline, siis on hästi konkreetne nagu ülesanne tegelikult, mida see AI tegema peab, et tunduvalt lihtsam. Et siin on juba räägitud, et see on nagu selline automatiseerimise ülesanne, aga tegelikult ta ei ole, et seal on, algul tundub ta võib-olla suhteliselt lihtne, aga tegelikult ta nii lihtne ei ole ja ta on ikkagi suhteliselt keeruline süsteem, et neid ülesandeid siis robotile anda, et mis ta täpselt seal tegema peab. Mõtlen, et oluliselt infot kaotsi läheks, et jah, seal oli, ütleme, et see oli hästi mitmetahuline projekt tegelikult, et üldse, kuidas need roboteid seal kasutada näiteks, et selleks me panime siis selle Mirri roboti sinna, üks päev sinna nendel tootmisesse ja sõidutasime 2 nädalat siis nendel kohtadel, mis me arvasime. Ja meie küsimus oli see, et aru saada, et siis palju see simulatsioonis siis tegelikult erineb, siis päris asi, et me natuke kartsime, kuna seal on nagu tööaja sees on hästi, seal on kitsad koridorid, seal ladustatakse kogu aeg, need muutuvad, need keskkonnad, pluss inimesed jooksevad ja käivad, et kuidas see tegelikult selle tulemusele nagu mõjub. Aga lõppkokkuvõttes oli see, et ta töötas üllatavalt hästi, et me vist planeerisime alguses, et ma ei tea, sõidab seal 5 kilomeetrit tunnis, on ju. Tegelikult oli see 4,5 ja 4,6 kilomeetrit tunnis, et seal tegelikult väga suurt vahet lõpus ei olnud, et kuna need ütleme, mobiilsed robotid on ise ka juba suhteliselt intelligentsed, need kasutavad samamoodi AI funktsionaalsust seal näiteks kaameratega, kuidas oma trajektoori ümber programmeerida, et see ütleme ausalt, väga hästi töötas. Et küll seal tehti nalja, et kui visati sinna tekke peale ja lükati jalaga ja mida iganes, aga nendega ongi see, et meil oli ta tehtud näiteks selle mobiilruuteri peale ja me saime seda asja kaugelt juhtida, ehk mul oli mobiiltelefonis kogu aeg näha, mis ta teeb, et kui midagi juhtis, saatis mulle sõnumi ja ma sain selle kähku ära parandada ja jälle uuesti tööle panna, et see on ka üks, miks tegelikult selliseid virtuaalseid lahendusi vaja, et sa saad kaugelt tööd teha. Et sa ei pea selle, et sul seda spetsialisti ei ole vaja kohal, vaid tal ongi näiteks 10 erinevat ettevõtet, mida ta haldab ja saab seda kaugelt teha, et see kohalik inimene ei pea sellest tegelikult mitte midagi teadma. Põhiline, et laadijal on pool taga ja kõike saab tegelikult kaugelt teha. Et see täitsa töötas, et kuna neil on seal kulinaarias uus laiendus ka, kus on pandud see teli ja wifi või see teli ja mobiil sisse, siis üllatavalt hästi töötas. Et enam ei kasutata ettevõttes wifi't, vaid ongi mobiililevi lihtsalt. Et see on ka täiesti uus lähenemine ja tegelikult väga hästi töötas. Et oli 4G võrgus ja ütleme, et võrguga ei olnud üldse mingit probleemi. Kui me näiteks kasutame wifi't, seal on kohe küsimus, et kui ta läheb ühest levialast teise, tekivad probleemid. Ja siis sellest AI poolest ka nagu täpsemalt, et siin siis oli, ütleme, päris palju põhjalikku eeltööd, et me pidime ikkagi väga täpselt aru saama, mis ülesannet me lahendame seal hakkame, et see sai kohe alguses selgeks, et andmemassiivide pealt me seda ülesannet ära ei lahenda. Sest seal olid nõudmised ka päris suured, et ta pidi arvestama ka siis ERB-ist või siis nende mahtudega. Paljudel näiteks üldse vaja neid kaste seal läbi siis tootmise vedada on. Ja sellepärast saigi siis väga konkreetselt see virtuaalmudelil maha märgitud, kus need konkreetsed töökohad on, millised on maha, millised pealelaadimised, mis punktist, kuhu ta peab liikuma, kas ta võtab seda maha, paneb peale, mis need distantsid seal vahepeal on ja milline see loogika on siis, et kuidas ta siis nagu liigub siis nende erinevate punktide vahel ja kuidas neid tööülesanded näiteks üldse robotile anda, et siin ka tuli välja, et nagu kõige mõistlikum on see, et ta mitte igas punktis näiteks ei mõtle uuesti endale, mis ülesanded ta teeb, vaid ta ongi see, et ta on nagu see on töömees seal, seesama, ütleme, logistikamees vaatab, ma saan need asjad teha, need asjad ära teha, kavandab siis selle ringi ja teeb ära. Et see AI selles mõttes, me oleme kasutanud sama ideoloogiat, sest AI puhul on tegemist inimmõistuse jäljendamisega, et siis me oleme alati mõelnud võtta seda asja nagu inimese seisukohalt, et kuidas tema seda probleemi lahendab ja tegelikult minu arust see on nagu kõige õigem tee ka, et siis on see hästi aru saada, mida sa tegelikult tegema hakkad, mis probleemi sa lahendama hakkad. Ja seal oli siis ka lisaks oli see ERB-i liidestus, et siin me saime ka siis seda
API-süsteemi lahendada, et kuidas neil oli kasutusel Axapta, et kuidas siis Axaptast saada meie süsteemi nagu infot, et palju see üldse see näiteks järgmise päeva tellimus on, et mis seal küsimus on see, et hommiku kell 8 vahetus hakkab, et siis robot arvestab, ahah, mul on vaja, ütleme, see maht on siuke, ma ei tea, esimeses selles vahetuse pooles on vaja nii palju kaste vedada, peale õunet on nii palju kaste vedada. Noh, mõte oli see, et tõi kõik need kastid juba ette, et nii kui tööpäev hakkas, siis ei kohe tegutsema hakata. Ja noh, robotil ka, et see on kõige efektiivsem, kui need koridorid on tühjad, siis ta sai neid kiiresti sinna ette ära valmistada. Ja kui tööpäev hakkas, et siis ta hakkas juba vaatama, et kuhu on vaja tuua, kuhu viia. Et seal toiduainetööstus on veel see mure ka, et näiteks tootmis sees on näiteks temperatuurid on madalad, see on 4–6 kraadi, toiduained liiknema ei läheks, et see on hästi oluline, et kui see toiduaine kast sinna koridori tuuakse, et see kohe liigub edasi, et seal on, noh, ütleme selle AI seisukohast oli ka see mure, et ta peab ka siis arvestama lisana, et kui kiire mingite töödega on, et see sai ka siia funktsiooni sisse pandud. Ja noh, mis see 2 asja, mida me siin kasutasime, siis oligi, et oli lühem tee, noh, logistikas on alati see, et kuidas saab lühemalt, no vahet ei ole see tüüpiline, ütleme, algoritm töötab ka nendes Waze'ides ja igal pool mujal või Google'i Mapsides, et noh, kuidas ma kõige kiiremini saan sinna ühest kohast teise. Noh, vahepeal paned sinna siis mingid siis näitajad, mida ta arvestab, et näiteks kruusateid väldi või tasulisi maanteid, siis ta programmeerib ümber, aga no see idee on põhimõtteliselt sama, et ta vaatab siis, kus ta lühemalt saab ja ta siis vaatab ka igas siis tipus kohe ära, et mis ta seal teha saab, kas ta saab sinna viia, kas ta saab võtta, kas ta saab viia, võtta, et ta selle põhjal siis arvutab välja kõige optimaalsema teekonna ja noh, nii palju ma saan veel edasi öelda, et me seda arendame edasi, et me oleme leidnud juba uusi funktsioone, et neid tuleb kogu aeg nagu juurde, et me testime neid ja me nagu siuke suurem plaan on teha seda üldse virtuaalmudelite peal, et mis on nagu küsimus, mida ma rääkisin, oli see andmed, noh, et ütleme see AI süvaõppe toimiks, siis on vaja pikalt nagu andmeid koguda. Siis üks võimalus, mida saab teha, et me ei peaks seda tootmises nii palju ootama, et siis on võimalik teha seda virtuaalmudeli pealt, et me saame kiirendada selle aega. Et seal võib ta aasta andmed koguda näiteks, ma ei tea, mingi, noh, olen arvuti võimsusest 10 minutiga, on terve aasta andmed olemas, et sa juba näed siis ette, et kuidas see seal nagu mõjub, aga noh, see on nagu selles mõttes tahab tegutsemist ja võtab aega, et hea meelega tahaks juba, et need asjad oleks valmis, aga jah, et seal on ka palju erinevate inimeste koostööd vaja, et on see sama IoT, on see modelleerimine, on see AI algoritmid välja töötame, et see kõik on nagu, see kahjuks võtab aega ja nõuab meeskonda. Et sellega peab kindlasti arvestama. Aga see AI, nagu te teate, igapäevaselt tuleb järjest nagu sisse, et ma arvan, täna saab ka selle ChatGPT-ga tootmisprobleeme lahendada, et küsida näiteks, mul on siin Excel tabel, et kuidas ma saan oma näiteks tootmist lahendada, et need kindlasti need tulevad nagu laiale massile kättesaadavaks, need AI rakendused. Ja siis natukene selle tulemist siis, et sellest ma juba jõudsin üle ette rääkida, aga jah, siis ta igas sõlmes nagu vaatab, et ta on ühes punktis, et mis ta täna teeb, ta vaatab siis, et ma saan kastid peale võtta, ma saan sinna maha panna, siis ma saan sinna liikuda, jälle kastid maha panna, peale võtta, et ta mõtleb need punktid läbi kõik ja vaatab, kuidas ta seda kõige lühema teekonnaga teha saab ja selle info põhjal ta siis genereerib sellele robotile siis teekonna või siis missioni nagu inglise keeles või roboti keeles öeldakse, et ta teab, mis ta tegema peab, ta teeb selle tsükli ära, et robotite puhul, mobiilsete robotite puhul ongi kõige mõistlikum teha siis ühesuunalist silmusteed, et teeb selle ringi ära ja siis vaatab uuesti, mis ta tegema hakkab. Et ütleme siuksed mitmikrobotisüsteemid ja mitu erinevat kaubagruppi ja seda, et see läheb tegelikult suhteliselt keeruliseks, et see ongi see, et miks seda peaks nagu hästi ette valmistama, et ikkagi väga täpselt aru saada, mida need robotid tegema hakkavad, sest mõte on selles, et sa näed ära, kui palju sa seda mingis
ütleme, sektsioonis kasutada saad, on ju, ja siis otsustad, näed, selle roboti ma panen sinna tööle, on ju, selle roboti ma panen sinna tööle, on ju, et mitte nii, et mul on seal, ma ei tea, 5 robotit ostan, on ju, ja siis ma vaatan, mis ma nendega tegema hakkan. Et see täna kahjuks see tarkvara nendele ei võimalda siukseid lahendusi, et sellega peab ka arvestama. Ja muidugi, selles mõttes kulinaaria puhul muidugi lõpuks oli halb see, et kui me selle kõik valmis saime ja läks juba robotite ostmisprotsessi, siis tuli elektriline tõus tuli peale. Kahjuks nad lükkasid oma selle investeeringu 2 aastat edasi, aga ma loodan, et nad mingil hetkel ikkagi võtavad selle kasutused, sest see eeltöö on nagu tehtud, et nad peaks saama suhteliselt lihtsalt siis nendel konkreetsetel töökohtadel, mida me seal vaatasime, see robot tegutsema panna ja siduda ERV-iga ära, et see lahendus on täitsa olemas. Nii. Aga natuke võib-olla läksin kiiresti, ma lähen natuke siis tagasi. Jah. Nii, kuidas kulinaaria projekti puhul toimub tasumine? Kas ettevõte nägigi, et 3 aastat on tasuvust ja maksab 100% omast taskust või on seal mingid suuremad toetused või midagi saata? No nendel on jah, et Kaubamäe grupp hindab teistmoodi seda, et nad üldiselt neid toetusi kasutavad vähe. Et nad vaatavad puhtalt äriliselt, et kui see neil tasub ära selle ajaga, siis see investeering on mõistlik. Nad näiteks näevad, et neil ei ole varsti neid logistika inimesi sinna lihtsalt tööle võtta, kes seda kaupa veavad. Et nad vaatavadki seda 2 asja, et mis see tööturg teeb ja kuidas see tasuvusaeg on. Ja siis põhimõtteliselt siis juhatus teeb otsuse, et okei, proovime või teeme näiteks, ostame 1 roboti, proovime mingi aasta. Ja kui vaja, siis see näiteks õigustab ennast, siis võtame juurde. Et ega nii see käib, et ettevõttele. Jah, need igasuguseid erinevaid toetusi on, aga ma mäletan ise ka oma ettevõtte ajast, et see paberimajandus ja see enda tõestamine, et see närvid ka maksavad, et iga asja puhul see ei tasu võib-olla ära, et tuleb vaadata, mis projektid on. Et Euroopas ikkagi liigutakse ka sinna suunas, et ettevõtjal oleks see võimalikult lihtne, et näiteks ka nende aireprojektide puhul, et ettevõttel on vaja tegelikult ainult anda sisendandmed, et teinekord annab meile ainult kaardi, ja me ise võtame siis kõik ülejäänud, et ettevõte peab täpselt midagi tegema. See suund nagu on, et mis on väga mõistlik minu arust, et ettevõttel me saame aru, et lihtsalt ei ole füüsilist aega väikse keskmisega ettevõttega. Ongi inimesed on väga hõivatud, neil on neid tulekahjusid, ütleme põrand täis, et siis on hea tegelikult, kui see tausta töö tehakse tegelikult kaugelt ära. Üks küsimus on veel. Ott küsib, et tere, kui konkreetne oli kliendi poolt lähteülesanne või kui mitu iteratsiooni ülesande paika loksumine võttis? No ütleme, et selle Alice Tehniksi puhul oli ta natuke lihtsam, muidugi seal päris alguse juures ei olnud, aga tundub, et seal oli see natuke lihtsam. Aga kulinaariaga ma mäletan küll, et ega nad väga ei teadnud. Nad teadsid, et neil on probleem. Et siis oligi nii, et sai põhimõtteliselt võetud siis ette, et kuidas neil üldse see liikumine toimub. Et see võimalus on ka näiteks, et me teeme virtuaalmudeli siis olemasolevast olukorrast, paneme ka teadselt sinna inimest liikuma. Saame üldse aru, mis seal nagu toimub ja kus siis seda võib-olla seda üldse rakendada, nii et nemad meid ei suuna. Me saame neile öelda, et kuule, näed, siin on sul kaubamaht on kõige suurem nendel suundadel, et siin on mõistlik praegu seda, ütleme siis rõhku panna ja hakkame sealt pihta. Et alati tulebki nii mõelda, et kuidas need probleemid või mis see kõige suurema kasu annab. Et teinekord ongi, et see on see vana Pareto printsiip, et 20% kaubast on 80% käibest, siis tuleb sellega tegeleda, et nende pisiasjadega esialgu võib-olla ei maksa üldse nagu mõeldagi. Et seal kulinaarias samamoodi võtsime selle kastid, mis on seal kõige suurema, ütleme, liikuvusega ja hakkasime siis vaatama, et kuidas sinna siis lahendus leidi. Ja seal oligi niimoodi, et me selle, mis me seal leidsime, kitsendasime seda ülesannet, et sinna see üks robot täitsa sobiks ja saaks selle tööga hakkama. Kui hetkel ma räägin vist siis natukene, ma läksin siit natuke kiirelt edasi, et jah, võib-olla, mida ma veel tahan rõhutada alati, et mis ettevõtetel võib-olla, mis on täna ka silma jäänud, et tuleb ikkagi need vanad õpikud lahti võtta, et ega elu on selles mõttes ikkagi
ütleme, need põhibaasasjad on ikkagi, peaksid ikkagi olema nagu paigas, et ongi just nende väikeste keskmiste ettevõtetega, et ma saan aru, et see on hästi keeruline, aga ikkagi tuleks esialgu paika aru saada, kuidas sul näiteks selle töökohas see transport korraldatud, millistes komponentides sul see läbilaskevõime, millest ta koosneb, et siin on hästi palju ettevõtteid, kus on nagu pink on siuke, et teeb 5 minutiga töö ära, aga siis on seal 2 asja, kas ei ole midagi seal teha, ei ole kliendi tellimusi või teine asi on siis see, et ei viida näiteks töökohalt ära või näiteks viiakse lattu, aga laos hästi kiiresti tehtud asi seisab kuu aega, et eks see on siuke nagu laiem probleem, et mis täna nagu hästi palju nagu läbi paistab, ongi see, et tegelikult nende seadmete efektiivsus on hästi madal, mida me mõõtnud oleme. Ja neid probleeme tegelikult tuleks nagu töökohtadest väljast otsida, et kahjuks on niimoodi, et see kogu protsessi analüüs tegelikult on oluline, et kuidas sul ikkagi need kaubad liiguvad sealt laost välja, kas nad on seal ikkagi olemas, kas need on vajalikus koguses olemas, et need asjad tuleks tegelikult paberi peal kõigepealt maha joonestada. Ja teine on see ka, et igasugune nagu, kuidas sul see ettevõtte plaan näiteks on, kus sul mingid asjad asuvad, et sellised hästi lihtsatest asjadest tegelikult on juba hästi palju probleeme, et mida saaks ära lahendada. Või näiteks, kui on ka muidugi tööseadmetega see, et ei ole tööprotsessis probleem. Kõik on nagu väga okei, aga pink on lihtsalt lagunenud. Et ei vaadata tema hooldusprobleeme, mingeid muid asju, et siis tegelikult tuleb välja, et see pingi, ma ei tea, 60% seisuajast on mingi katki on mingi asi või mingi asi on kulunud või keegi ei ole sellest rääkinud, et siuksed, see on nagu siuke AI kõrvaline jutt, aga tuleks korra nagu mõelda, et ega see AI ei päästa sul kõike. Võib-olla mingil hetkel jah, oskab sulle soovitusi anda mingite asjade puhul, aga praegu on ikkagi see, et peaks need põhibaasasjad ka korda tegema. Et ma tean, et ma olen kunagi Saksamaal tehases, kus oli lihtsalt tööpingi peale pandud siuksed kaardid, mis olid siis nagu valgusfoor oli põhimõtteliselt kõrval, et oli punane, oli roheline, oli kollane, oli punane. Kui töö näiteks need käsud seal kaugelt vaatasid jäid maha, siis sa pidid midagi tegema. Et ei olnudki muud. Ja sellega tegelikult saadakse see protsess ka suhteliselt hästi käima, aga täna on muidugi see, et see nomenklatuursus on hästi lai, et seal kulinaarias ka tehti seal vist 500 erinevat toodet päevas, et see tegelikult on, inimene saagi selle nagu manageerimisega üldse hakkama, et seal jah, seda AI-d on tõesti vaja, aga see eeldab ka seda, et see põhi on nagu korras. Et sellest hästi palju täna räägitakse, on see andmete puhtus, et need oleks nagu arusaadavad. Aga kui me siin vaatame seda näiteks seda Alice Technicsi seda robottöö kohta ka aega, siis mida ma ka olen ettevõttele soovitanud, et vaikselt hakake nagu vaatama, et kuidas te saate ise tegelikult neid mudeliga tegema hakata. Et täna on juba päris palju tarkvara pakkujaid ja tegelikult tükk aega on juba, kes seda 3D keskkondasid pakuvad. Et seal on ka demoversioonid, prooviga või teine võimalus saab tulla ka näiteks ülikooli, et me saame esiteks näidata, kuidas need asjad töötavad, koolitada näiteks, et teil oleks see lihtsam, aga tundub, et vähemalt minule, kes ma olen tootmise olnud, et siuke lähenemine on nagu päris perspektiivikas just sellepärast ka, et seal pärast näiteks tekivad siis need samad kaugtöökohad, et siin ülikoolis ka tudengid praegu tegelevad, et kuidas siis erinevaid seadmeid näiteks siis kaugjuhitavaks teha. Et see on täiesti nagu uus lähenemine, et see äkki võib-olla leevendab ka seda inseneride puudust ja võib-olla ei ole see, ütleme, nii suur probleem, sest me teame, mis täna kutsekoolidest ja ütleme, kõrgkoolidest tuleb, et neid inimesi on vähe ja neid eestlased on hästi aktiivsed, eesrindlikud ja teevad väga ägedaid projekte. Aga see ongi see, et see lõpuks sellega, et siuke tavaline siis tootmissektor, et nemad nagu selles mõttes kannatavad, et neil on see pidev inimeste puudus. See on, ma isegi mäletan, et see on nagu kohutav, et õpetab kellelegi midagi selgeks, siis ta on, ma ei tea, 6 aja pärast läheb minema. Aga see on nagu üks võimalus, et seda saab kaugelt teha ja võib-olla ongi see, et on ettevõtted, kes hakkavad teenusena seda pakkuma näiteks on tunduvalt lihtsam. Küsimus on näiteks tehniline lahendus, et kuidas seda korraldada näiteks. Aga siukse robotpainutusega puhul võiks seda täitsa teha. Kui natuke mõelda seal, kui see mobiilne robot näiteks toob materjali ette, viib ära, siis võibki 24/7 iseseisvalt töötada.
või panna sinna näiteks rohkem aluseid juurde või noh, seda saab siin kõik nagu läbi mängida, et palju ta siis tegelikult efektiivselt tõuseb. Mis ma räägin? Siin ka ma võib-olla täpsemalt räägin üle, et siin on ka näiteks tehtud see simulatsioon, et kuidas näiteks robot liigub, et siin, kui neid täpikesi vaadata, on punased, kollased ja rohelised, siis punane tähendab seda, et siin on kokkupõrkeoht, et siin robot sõidab kahes suunas. Kollane tähendab see, et see teekond on liialt pikk, et seda võiks lühendada. Roheline on siis enam okei, et kus ta liigub, et see juba siuke asi annab väga hea pildi, et kuidas näiteks transporti korraldada, et ahhaa, mis ma teen siin, et muidugi majaseina maha ei lõhu, aga võib-olla õnnestub ka näiteks mingi seade ümber tõsta, mis toodab näiteks rohkem, et need võimalusi on siin hästi palju, kuidas analüüsida. Et ei pea olema see tootmiskoha oma, võib ka olla siis transpordi oma, või mida me siin ka näiteks mõtleme ja plaanime, et kui me andmeid kogume juba seadmetelt, näiteks kas ärikorraldus instituut saaks näiteks siin oma siis asju teha, et kuidas näiteks mingi, mis iganes, kuidas seda müüki parandada näiteks. Sest mina ütlen, et see müügipool on ka alati siuke problemaatiline. Ma saan aru, et on keeruline ja tuleb kõik ära teha, mis pakutakse, aga sellest sõltub tegelikult see samamoodi tootlikkus. Kui sul on kogu aeg vahetub, sa võtad midagi vahele, siis sa tegelikult ei suuda seda tootmist sujuvana hoida. Ja lõpubki sellega, et näiteks pingid seisavad. Ja töötajad pole rahul näiteks. Eks neid probleeme on seal palju. Ja siis seda IoT tehnoloogiat ka, et Kadri rääkis hästi pikalt, aga seda me ka siin ülikoolis proovime, et kellel võimalus on, et tulge külla, et me saame, meil pärast on siin kontaktid olemas ülikooli. Või ka vastupidi. Jah. Mõlemad pidi, me oleme ka tehases käinud, vaatame, mis seal küsimused on ja seal oleme ka vastu kutsunud. Et mis meil täna võib-olla on siuke huvitav, et mida me siin teeme, on see, et kuidas ühendada see virtuaalmaailm selle päris siis tehasega. Et me nüüd katsetame, et meil üks Aire uus demoprojekt on Chemiparm, kes siis teeb neid kätepuhastusvahendeid ja kosmeetikat. Et nendega on siuke mõte, et me prooviks seekordselt nii teha, et me teeme need virtuaalmudelid nendest tootmisliinidest ja läbi sensorite siis proovime reaalajas ka siis selle tehase niimoodi ka tööle saada, nagu ta päriselt töötab. Et lihtsalt katsetada siis erinevad funktsionaalsused, et kuidas siis see nii-öelda virtuaaltöötaja, et mis ta seal siis teha saab, et mis funktsionaalsused talle näiteks välja mõelda. Et me oleme siin oma ülikoolis ka testinud niimoodi, et seal virtuaalmaailma saab minna siis kas prillidega sisse või siis ka telefonis, seal ei ole vahet. Et mõte on see, et siis tal on mingi näiteks nuppude paneel, et ta saab siis mingi protsessi sealt ka juhtida. Et näiteks kas midagi kiirendada, robotile restarti teha, mis iganes, et see ei pea selle peaks kohale jooksma tehasesse või siis hoidma selle inimest, kes sellega näiteks öises vahetus tegeleb. Et tulge vaadake, et äkki tekib siukseid huvitavaid mõtteid, et kuidas neid kõige paremini lahendada erinevate siis tootmisvaldkondadega. Meil käib ka hästi palju, on küll puidutöötlusettevõtteid, on metallitöötlusettevõtteid, et see ampluaa on hästi lai. Nii, palju meil veel on. Et siis ka natukene võib-olla sellest Muusast ka räägin juurde, et seda me oleme ka natuke arendanud, et mitte natuke, vaid päris kõvasti, et seda jälgimissüsteemi, et esiteks me oleme siis selle riistvara poole pealt arendanud või arendame ka juurde praegu näiteks energiatarbimise jälgimist, et mis on hästi oluline komponentena, et aru saada siis, kuidas näiteks mõjutab siis tööprotsessis näiteks elektri hind, tootmishind. Et siin on hästi palju ettevõtted on näiteks need, kes jätavad ööseks seadmed sisse, et mis need tegelikult kulud on, et see siukest funktsionaalsust saab näiteks kasutada siin, siis oleme teinud täitsa uue ploki selles mõttes, et kui vanasti või praegu isegi, et jah, et me kasutame niimoodi, et sinna plokki lähevad näiteks sensorid otse juhtmetega sisse, et siis järgmine plokk, mida me arendame, on siis nii-öelda CAN-ühendusega, et ühele sellele nii-öelda mustale plokile siis on võimalik panna, ma ei tea, näiteks 100 sensorit erinevate vahemaade pealt, et tundub, et täna küsimus on, et inimesed väga ei täida või ei hooli nendest jälgimisseadmetest, et väga raske on sundida neid tagasisidet andma seal.
et siis tuleks mõelda, et kuidas siis teha seda automaatselt, eks sa võtad mitme sensori info pealt siis kokku, et mis ta tegi, mis see probleem võis olla. Kas see on mingi vibratsioonisensor või mis iganes, et siuksed mõtted on näiteks, et kuidas edasi minna ja siis softi poolt samamoodi, et me arendame praegu seda logistika poolt sinna juurde, et kuidas siis teha siuke, ütleme siis kasutajaliides siis, näiteks Chemiparmi puhul me tahaks teha seda siis, et seal mobiilseid robotit täna ei ole, et see ei ole veel neil kasulik, aga näiteks ta teeks siis nii palju, et ta ütleks siis logistikamehele, et mis see hetkeseis tootmis on. Sinna see on viia, sealt see võtta, et tee siuke ring näiteks, sest nendel on täpselt samamoodi, et seal võib see üks tõstuk sõita 80 kilti päevas, enamus sellest on arvates tühisõidud või see ei ole nagu mõistlik, et ta ikkagi planeeriks siis täpselt ära, mis ta teha võiks, et see on see softi pool, mida me täna sinna veel lisaks juurde arendame. Need vanad head hooldus samamoodi, et mida ma soovitan, et saada aru siis ikkagi iga seadme hooldusvajadusest, mis need probleemid on. Et täna ongi nii, et sa saad teha juba siis mobiiliga näiteks pildi, läkski katki pink, et lihm on katki, aga need andmed on kõik alles sul. See on, et aasta lõpus saad vaadata, et kas see pink on üldse näiteks sobilik, et kas ta laguneb, paljud kasutavad näiteks Hiina seadmid, et ei olegi mõtet sellega nagu jamada, et osta siis juba mingi korralikum pink ja tee sellega. Et jällegi saab, kui on andmed, siis nende põhjal saab siis neid analüüsega teha, ja seda Dimusat siis oleme siin erinevates ettevõtetes koostööna teinud ja siis teadusprojektides, et meil niisugust ärihuvi siin ei ole, aga pigem nagu võib-olla rohkem nagu aru saada, et kuidas seda nagu ettevõtjat aidata niimoodi, et ise ei peaks väga siis panustama, et see on see mõte. Aga ma vist rohkem praegu ei räägiks, et äkki kui teil on küsimusi, et siis ma saaks vastata. Chatis kohe ei ole. Et pärast jääb see kontakt ka siia, et kui kellelgi on huvi, et siis kas võime teie juurde tulla, tulge meie juurde, vaatame, et nüüd Aide ja neid demoprojekte tuleb veel, et äkki saame siis mingites osades koostööd. Praegu meil on kogemus on olemas siis ütleme transpordi vallas ja siis tootmisseadmete vallas. Aga siin ka pakutakse, et vaadata näiteks kogu tootmistsüklit, et neid erinevaid komponente. Siin tuleb mõelda, et mida keegi võiks tahta, et saaks näiteks neid demoprojektidesse minna, see on veel mitu aastat. Aga kui küsimusi ei ole, siis tõmbame otsad kokku või? Et kui hetkel küsimusi ei ole, et siis võib-olla tõmbaks otsad kokku, et tänu kuulamast. Ma loodan, et natuke avardas see kindlasti maailma. Ja kui teil on konkreetseid nagu küsimusi või tahate näha, siis kontaktid on ka olemas, et tulge läbi, arutame, et võib-olla siis tekkis mõtteid, mida võiksin arendada. Ja me saadame kõigile selle järelvaatamiseks järgi ka, et siin olid igasugused tehnilised. Tiit küsib, et kuhu siis TTÜ-st tulla. Ma arvan, et otse kirjutadagi Tõnisele. Kas kirjutada või helistada on parem, et me saame siis aja kokku leppida, et ma saan need asjad tööle panna, et näidata, kuidas see milline see meie vaade on. Ja me saadame materjalid järgi ka pärast. Aga selge, ma siis lõpetan salvestuse. Ja aitäh kõigile osalemast ka. Tänud ja nägemist!